Kas keegi annab mulle märku, kui me oleme valmis? Tere kõigile siin saalis ja tere kõigile, kes meid ekraanide vahendusel jälgivad ja kõigepealt siis head tõlkide ja tõlkijate päeva. Ja täna siis jätkame oma traditsiooniga pühendada kõikidele tõlkidele ja tõlkijatele üks loodetavasti põnev ja sisukas seminar, et siis seda ametit ikka au sees hoida ja tõlkide ja tõlkijate rõõmudest ja muredest rääkida. See tänane seminar on meil siis hübriidvormis, see tähendab seda, et osa seltskonda on meil siin kohapeal saalis ja osad inimesed jälgivad meid Zoomi vahendusel ja Zoomis siis meie jälgijatele pakume ka tõlke kuulamise võimalust, et seda saate siis ise seal Zoomis valida, aga siin kohapeal meil ausalt öeldes tõlkega kuulamise võimalust ei ole, nii et ma loodan, et see kedagi ei häiri, et kes just tingimata tahab, siis saab seda teha oma siis kas telefoni või arvutiga selle sama meie Zoomi lingi kaudu liitudes. Ja tõlkide puldis on meil täna Kertu ja Liina, nii et aitäh neile juba ette selle suure töö eest, mida nad täna siin meiega koos teevad. Nüüd veel mõned praktilised asjad, enne kui ma päevakava juurde lähen, et siis kõik, kes siin kohapeal on, et olge kenad, pange ennast kirja, nimekiri on seal ukse kõrval kapi peal. Võtke kohvi, võtke suupisteid, terve seminari aja võib siin vabalt liikuda sisse-välja, et ei pea sugugi siin nüüd need 3 tundi kõik järjest ühe koha peal istuda, et meil otseselt selliseid pause siin ette nähtud ei ole, et ettekanded ja arutelu tulevad kõik järjest, aga kindlasti on täiesti vabalt lubatud siin liikumine. Nüüd ülekanne läheb meil siis Zoomi ja lisaks sellele ka YouTube'i ja YouTube'is on võimalik siis pärast seda seminariga järel vaadata. Aga nüüd ma siis räägin ka paari sõnaga meie tänasest päevakavast, et kõigepealt siis meie tänane teema üleüldse alustuseks, et kuna need kriisid meie ümber nagu ei lõppe ega lõppe ära, siis midagi teha ei ole, tuleb jälle rääkida ka tõlkide ja tõlkijate tööst kriisiolukordadest, nii et seekord siis räägime tõlkide, võib-olla see tänane seminar ongi nagu rohkem pühendatud suulistele tõlkidele kui kirjalikele tõlkijatele, et räägime siis tõlkide ja sellise kultuuride vahendajate tööst kriisiolukorras, aga samuti ka tõlkijatest ja tõlkijatest siis kirjalike tõlkijate tööst, et kes siis nagu Anu täna hommikul ilusti ütles, moodustavad nii-öelda selle meie tagala siis nendele tõlkidele, kes seal eesliinil siis töötama peavad. Nüüd kõigepealt alustab meie seminari siis Dublini ülikooli professor 𝒂𝒐𝒂𝒓, kes on tõlketeaduse professor ja tema on siis uurinud just tõlkide ja tõlkijate tööd kriisis ja räägib sellest, et kui tähtis on ikkagi see ettevalmistus, aga samas ka paindlikkus ja toob siis välja ka mõned sellised konkreetsed võib-olla soovitused või sellise hea tava, et mismoodi siis paremini nendeks kriisiolukordadeks ikkagi valmis olla. Seejärel räägib meile 𝒂𝒐𝒂𝒓 Frontexist, kultuuride vahendaja tööd piiridel, et tema on siis Frontexi, see on siis Euroopa Piiri ja Rannikuvalveamet, et tema on siis seal küsitlusametnik, nii et puutub siis vahetult kokku meie piiridele saabuvate rändajatega ja on siis nii-öelda esimene kontakt, kes siis nende tausta ja motivatsiooni siis Euroopasse tulekul uurib. Seejärel räägib meile Kätlin Arakas Politsei- ja Piirivalveametist siis meie Politsei- ja Piirivalveameti tõlkide ja tõlkijate tööst ning lõpetuseks hea kolleeg Anu Frants siis eesti keele tõlkeosakonnast komisjonist räägib sellest, et kuidas siis komisjoni tõlkijad kriisideks valmistuvad ja kriisis tegutsevad. Ja lõpetuseks kell 12
siis kõige selle kuuldu põhjal väike arutelu, kus siis osalevad meie esinejad Anu, Kätlin ja Samar, aga lisaks siis veel komisjoni suulise tõlke peadirektoraadi tõlk Remko Ruiter, Hollandi tõlk ning arutelu on kutsutud ka Kristi Okpa, kes on siis MTÜ Mondo humanitaarabi ekspert, aga töötanud ka tõlgina. Nii et selline plaan siis meil tänaseks päevaks. Kui on küsimusi või kommentaare, siis võib vabalt sekkuda, küsida, öelda, et tekitame sellise mõnusa vaba õhkkonna ja loodetavasti siis veedame koos ühe toreda reede hommikupooliku. Aga nüüd, enne kui me lähme siis Patrick Cadwelli ettekande juurde, on mul tegelikult välja vaadatud ka üks video, mida me võiksime siin alustuseks vaadata, et see siis nagu kirjeldab tegelikult natuke ka tõlkide tööd päris siis sellises rändeolukorras. See video on sellise organisatsiooni nagu Translators Without Borders tehtud video ja räägib siis nende tööst Kreeka piiril siis 2015. aasta rändekriisi ajal ja tegelikult ma tahtsin tänasele seminarile kutsuda ka ühe esindaja sellest samast organisatsioonist, aga paraku neil oli endal nii palju üritusi tänase tõlkijate päeva puhul, et kahjuks nad ei saanud siin meie seminaril osaleda, aga vaatame siis seda videot, et siis natuke saada aimu, mismoodi see tõlkijate töö või tõlkide töö siis päriselt seal piiril käib. It's absolutely vital for Translators Without Borders to be working, particularly in this crisis. We have a lot of refugees who are coming to Greece, speaking languages that not very many people in Greece speak. So having translations into their languages help them to get the information they need in a language that they can understand, so that they can start rebuilding their lives, communicate with their families, and move on in the way that they need to move on to protect themselves and their families. When I finish my day job, as soon as I come home, I open up my laptop and look at my email or Skype. I have really become addicted to do this work. My name is 𝒂𝒕𝒓𝒊𝒄𝒌 I'm a rapid response team captain for Arabic for Translators Without Borders. This week we've had a really special moment for TWB because we had two of our translators who normally work remotely actually come to Lesbos. When we got the boat to Chios from Lesbos, it was actually the boat that goes to Athens, so we were on the same boat as lots of refugees who take that trip every day. We asked the refugees on the ferry about their information needs on Lesbos. وين بدنا نتجه وين بدنا يعني مثلا وين بدنا ننام شو بدنا يعني شلون بدنا نتصرف لحتى نوصل المكان اللي يعني رايحين له. These are frequently asked questions by refugees collected by the Norwegian Refugee Council. We have translated them in Arabic over there and Farsi. If they arrive here without knowing that they can find medical help and that there is a place to sleep, a lot of confusion, a lot of panic. The aim of this kind of information in people's own language is to quell that anxiety and make people feel like there are people who can help them around. It's important for someone to feel safe, and also very big issue what we are trying to build here is the matter of trust.
when you see something that it's addressed to you in your own language, you kind of feel a relief that here somebody is waiting for you. I don't think any organization by itself internally, not even us, we have people who speak the language, we can turn around all that information through all those different platforms by ourselves. So that's why there's an important link between the work that we do, gathering the information and trying to provide the information, and Translators Without Borders, who help us translate all of that ever-changing information into the relevant languages. I could see that there was that, need for professional development seminars on this. So that's taking groups of people who work on the front line here, who are bilingual, who don't necessarily have any professional translation qualification, getting them all in a room and bringing our translators here to deliver. Does all look okay on your side? A professional translator. وارد هیوس شدین، یونان شدین، این پوسترها رو که دیدین چه احساسی به شما دست داد؟ آره خیلی به دردمون خورد. سوالی بود که ما اینجا کسی نداشتیم ازشون بپرسیم. وقتی نردم خیلی سورپرایز شدیم، خیلی جا خوردیم. Nii, selline väike isutekitaja siis veel tänasesse hommikusse, et mis annab siis natukene meile aimu sellest, kuidas see tõlkide töö seal piiril päriselt käib. Aga nüüd ma loodan, et on meil valmis professor Patrick Cadwell. Patrick, good morning. Hello. Are you there with us? Yes, I'm here. Can you hear me okay? Yes, we hear you and we see you. So, great. I already introduced you and I already introduced your topic, so please, the floor is yours. Okay, well, thank you very much, Ellis, and that's wonderful. Thank you very much for this invitation. I'm very happy to be here today. If we could just show, without the notes, perhaps, just the presentation view. Is it okay? Yeah? Okay, so you can see just the slides. Okay. So basically, I'm going to talk to you today about some of the contexts, the challenges, and the good practices involved in translating and interpreting when a crisis hits. I think recent events like the COVID-19 pandemic have really shown us all the importance of information and communication whenever normal life is interrupted. So, the video from Translators Without Borders also illustrated that. I think when we fail to consider different languages and cultures in our crisis communication, people can misunderstand risks, they can make poor decisions, they can be hindered from taking action, and they can be cut off from helping themselves and helping others. So today what I plan to do is talk to you first about some definitions that I find helpful to clear up, and I think that will be useful to you all to understand what I'm trying to talk about. I'll also try to give you a bit of an overview of the research area of crisis translation. Then I'll move on to the main topics of my talk today, which are really all about the contexts of crisis translation and some of the challenges that crisis translators and interpreters face. Then I hope I'll be able to end up on a bit more of a positive note and recommend some good practices that we see taking place in different jurisdictions around the world. These are practices that help try to ensure effective and fair multilingual crisis communication.
But before all of that, let me briefly tell you a little bit about how I came to this research area. So I've actually been working on the topic of crisis translation for the past decade. You might remember that in March 2011, there was a huge earthquake in the northeast of Japan. This earthquake set off a deadly tsunami, and then there was also a terrible nuclear disaster out of that. I was actually living and working in Japan at the time. Now, I was okay, I was in Tokyo, and Tokyo wasn't that badly affected. But, you know, I had a really direct experience, and it actually ended up changing my life. Even though I could speak Japanese and I had a good support network in place in Japan, I still did think about how an experience like that, when you try to navigate a crisis, but you can't, you know, speak a common language, or you don't have common cultural touch points, it really made me consider how difficult that can be. And so I actually quit my job, and I went back to university, and I did a PhD on the 2011 earthquake in Japan. And that's, you know, my crisis translation career has built from there. So one of the issues that I've definitely encountered many times over the last 10 years has been confusion over terms. I think I tend to refer to a lot to crisis, but, you know, to some extent, this is just for convenience. If you think about things like earthquakes or pandemics or mass migrations, when you've heard about them in English, you've probably heard them referred to also as emergencies or disasters or even catastrophes. So in fact, I think many of these terms are used interchangeably, even by people who work in the field. But broadly speaking, what I'd say is that all these terms tend to describe serious situations that disrupt life and that require some sort of action. If you want to emphasize the urgency of that situation, you might use the term emergency. If you want to focus on the scale of the situation and how it's kind of overwhelming, then you might want to use a disaster or catastrophe. And I think if you want to talk particularly about the experience of time in such a situation, and especially things like the sequence of events, it's very useful then, I think, to talk about a crisis. In fact, my colleagues and I who research on this topic, we're really interested in communication most of the time. And there was already a very well-established research area of crisis communication. So that actually also motivated us to use the term crisis translation in our research. But to be honest, even the term crisis translation in inverted commas, it's mostly for convenience as well. Sometimes people wonder when I talk about this topic if I'm trying to identify some whole new type of translation. I'm really not. Crisis translation is just a catch-all term really used to identify a research area. So just in the same way that people who research all the different types of translation and interpreting that might go on at the European Union or in the United Nations, they might refer to their research area as institutional translation. In the same way, crisis translation is just a kind of a convenient term, and it helps people with common interests find each other's research. But after all, it's still just translation, and we're just talking about translation in different contexts. Nowadays, there is a lot of research taking place in this area, but this absolutely hasn't always been the case. For many years, the idea that translation and interpreting might be relevant to crisis went either completely unrecognized or maybe under-recognized.
But this all began to change about 20 years ago. And interest since then has been increasing fairly steadily. One thing that I would say about the research is that research in the area is very interdisciplinary. So you will see researchers involved, of course, in translation studies and interpreting studies, but also you'll see people who research in social work or linguistics, technology, health, public administration, training, non-governmental organizations. All of these different disciplinary areas have been contributing to the broad field of crisis translation. And sometimes groups of us have been working together and learning from each other in, sometimes kind of new and interesting ways. What I would say is that it's beyond the scope of today's talk to review all of the research that has been done in crisis translation over the last 20 or so years. But what I'll try to do is just pinpoint some influential events and some kind of important clusters of research or research topics. I do also think it's worth pointing out before I present this sort of map of the research area that not all of the people that I mention or that you'll see on the slide would identify themselves as scholars of crisis translation. They might be working in different disciplines or they might not identify with that area. But what I would say is just remember, crisis translation is just a kind of a convenient catch-all term. All of the people that I talk about and who I've used to make this talk, these are all scholars who are interested in investigating multilingual communication in different types of crisis. So on the slide, I think you can see a little map. This kind of shows some of the clusters that there are and some of the areas of interest there are in the research area. About 20 years ago, it was really colleagues in Turkey who carried out pioneering research on the experiences and the needs and the training of interpreters in disasters there. And in fact, much of the early work in the field was done mostly on more interpreters rather than on translators. And again, some other early works, especially by colleagues out of Switzerland, focused on interpreters working in conflict zones or military operations or refugee experiences arising from conflict, especially in places like Somalia and Kenya. And here again, you could see it was focusing on interpreters, but what these colleagues introduced were especially ideas about ethics. And also they started to look at things like training, which kind of moved the discussion forward quite considerably. Another big turning point, I would say, was in 2010 and 2011. You might remember back then in 2010, there was a massive earthquake in Haiti. And there were also a series of earthquakes that occurred in New Zealand and Japan around that time. And so a lot of research work was born out of those earthquakes. And again, the field slightly changed because now people were focusing not just on interpreting, but also in particular on written translation. And they were also introducing ideas of the use of technology and the use of volunteers. So these were new themes that were coming to the research area. And then not that many years ago, I would say, crisis translation became kind of a more formal area of research because of the success of an EU-funded project. This project was run by a colleague of mine at Dublin City University, Professor Sharon O'Brien. The project was called Interact, and Interact stood for the International Network on Crisis Translation. This project ran over 3 years from 2017 until 2020. And then just as the Interact project ended in 2020, the worldwide COVID-19 pandemic hit. And so again,
the research field moved forward in quite a big way, with many pockets of new scholarship emerging in a lot of different places, like in Belgium, in China, in Australia, and really many places beyond, featuring lots of different work. So I guess to kind of sum up this first introductory section of my talk, what I'd like you to think about is the fact that this talk is just about translation and interpreting, but it's about translation and interpreting practiced in contexts where normal life has been disrupted. For convenience, we refer to research in this area as crisis translation. And then after a kind of a slow start, research work is now being carried out on this topic really all over the world by people in lots of different disciplines. So in the next part of the talk, what I'm going to try to do is give you a bit of a general idea of the contexts of study for crisis translation. So give you a little bit more of a feeling of what people are studying, who people are studying, the timelines, and where studies are taking place. So to start with who translates in a crisis? Well, research has shown really that almost anyone may end up translating or interpreting in a crisis. Of course, without a doubt, professional translators and interpreters have a huge role to play in crisis settings. But what I would ask you to remember is sometimes immediate needs or expediencies may mean that actually anyone nearby with some language ability may end up providing translation or interpreting services for others. And sometimes even whether they want to or not, many of these people wouldn't even consider themselves translators or interpreters. They would just see themselves as ordinary citizens, maybe with a little language ability, who are trying to help. I think another reason for the presence of these kind of so-called citizen translators is that some of the languages and cultures that most need crisis translation may not actually even have a developed market for professional translation or interpreting. So citizen translators are there because there aren't actually many professional translators or interpreters in that particular context. There are a few features that we notice about the people who translate and interpret in crisis settings. First of all, I do think that there tends to be a lot of collaboration. And of course, I think you'd all agree that in professional translation and interpreting, there's also a lot of collaboration. But in a crisis in particular, people rarely work alone, and teamwork is a big feature. I would also say that the work is probably rarely as well planned or as well resourced as we might like it to be. And there is certainly a very important place for people to coordinate translation and interpreting projects in a crisis, even if they're not necessarily translating or interpreting themselves. I'd also say that it's not so unusual to hear about professional interpreters being asked to translate or professional translators being asked to interpret in a crisis. So again, this is often just a result of immediate needs or immediate expediency. And sometimes people have to work outside of their standard professional area. So I guess in all, crisis translation, you could say, tends to be the work of professionals, professional translators, professional interpreters, but it's also the work of governmental workers and non-governmental workers. To some extent too, crisis translation is provided by academics and industry professionals. And of course, it's provided by regular citizens, often working together and often working through an organization like Translators Without Borders, which helps link them between texts and translators to work on them. I would say that to some extent, we can all have a stake in ensuring that multilingual crisis communication is effective and that it's fair. And again, I think the recent experience of the COVID-19 pandemic has shown how linked so many people can be to the production of multilingual and multicultural crisis information.
So moving on from the who, I think another distinctive feature of translation and interpreting in crisis settings is that different practices may make different contributions at different times. So in your mind, you might think that a crisis is only just about those very early stages, just after the onset of an event. So, you know, for example, a town gets flooded, and crisis translation is all about helping people to communicate about the situation and respond to the event. And of course, absolutely, this is one representative image of what crisis translation can be about and when it can be needed. But I would ask you to think about the fact that this is not the only time when translators and interpreters can make a contribution. One of the important things that we learned from disaster studies is about the helpfulness of using a number of phases to talk about a disaster or to talk about a crisis. Typically, colleagues in disaster studies, when they talk about these phases, they describe them in a kind of a cyclical pattern. Usually there's a short term, a medium term, and a long term timeline in the way that they talk about the events. And they provide, you know, various different models to kind of describe and explain these timelines. And often this is referred to as the disaster life cycle. So if you look on the screen here, I'm showing you one version of a disaster life cycle. So you can see in the yellow that there's a timeline begins with an impactful event. So, for example, an earthquake hits. Then the focus is first on responding to that event. You bring relief, you rehabilitate people, and after that follows recovery, and the cycle moves then into more about reduction and planning, and you take mitigation measures, you try to prevent future crises, and overall you move into a kind of preparedness for the next impactful event. So this is the life cycle, this idea of a circle. What I would say is this way of imagining a crisis timeline isn't without its critics. Some people really don't like this because they argue that when you look at it as a cycle like this in a kind of circular pattern, to some extent you can say you start with a disaster and then you end with another disaster. So there's no feeling of progression. And some people say that looking at timelines this way kind of underrepresents the benefits of trying to think about how to mitigate, how to prevent, and how to build capacity to prepare for the next crisis. So in recent years, some authors have changed from this cyclical pattern to more a kind of a helix. So let me show you another example here. So with this image, essentially what they're trying to show you is that, yes, multiple impactful events will happen over time, but the negative effects and the resources that you need to manage these events can actually be reduced each time if you take into account risk reduction, if you do emergency planning, if you build your capacity. So while it's still leading you from one event to another, the sort of negative effects are reducing over time. What I would say is that in whatever model you look at, whether you're talking about a cycle or whether you're talking about a helix, I think what we find really useful is the idea that we should move away from a reactive approach. So when you think about crisis, try not to think so much of just that immediate onset of an event. Try to think more in a proactive manner, move to a proactive approach. And here, this is where you're trying to imagine potential negative outcomes before the need to respond arises. And so it's really focusing on things like mitigating and preparing and managing risk. What I would say is that, of course, we still argue in the research area that response and relief are absolutely crucial in crisis translation. But typically what we do observe is that perhaps interpreting makes a major contribution in these early phases, especially with relief and immediate response.
But we would also ask you to think about the fact that crisis translation is about more than just these first few hours or days after the onset of an extreme event. Translation can be needed for many months or even years after a crisis. For example, I'd ask you to think about the challenge of, claiming back insurance or trying to find a new place to live if you don't really speak the language very well, or if you don't have that cultural understanding. So I think in the period before the next crisis, we must consider measures to reduce risk and to prepare and to build capacity. And for translation and interpreting, these can be measures like pre-translating key texts, preparing template translations, undergoing training, building terminological resources or other translation technology resources, and I think crucially building just general translation and interpreting infrastructure. And if we do this before the next crisis, we'll be much better prepared. So what I would also say is that very simple steps can be important too. I think at the most basic level, just having an awareness in a plan that not all people may share the same language or culture, or that not all people may be able to access information in the same way, is a big step forward. It's not the final step, but it's a very important first step. Just some awareness of the potential for language barriers or language challenges. Okay, let's move on to where crisis translation takes place. In the response phase after the onset of an event, it may, of course, take place directly in the crisis-affected zone, especially for crisis interpreting. So again, like we saw in the video from Translators Without Borders, it could be that the translators and interpreters are right there with the refugees on the boat or at the landing point. Of course, this would often expose crisis interpreters and translators to many of the same risks and hazards and extra pressures that anyone else in a crisis-affected zone may experience. But I do also think it's important to bear in mind that crisis translation will be needed for much longer timelines, as I've said. So it won't only be about that immediate relief or that immediate response. And when you think along those longer timelines, I think we can see translation and interpreting taking place from afar as well. So it doesn't necessarily have to be in the crisis-affected zone. And again, I think the recent COVID-19 pandemic showed us how the use of technology can facilitate translation and interpreting from afar for a crisis. What I would say is that even in cases where crisis translators are working from a distance to give aid, certainly research has shown that it's important still to make local links. So even if you're from a distance, you still need to have links with local organizations or local partners. I think this allows you, for one, to kind of harness the locally specific knowledge that could be important for your translation or interpreting work, but it also fosters accountability. And I think this is an important point that we as translators or interpreters need to bear in mind. You need to have some buy-in from the people affected, and crisis translators and interpreters need to also take responsibility for the work that they do. And a way to try and increase this accountability or responsibility is to be locally partnered, even if you're working from afar. Also, just on this topic of where crisis translation takes place, I think to some extent that also implies the channels through which translation or interpreting can be distributed. And I think we've learned a lot here from other disciplines. Again, in crisis communication, a very central principle is that you try to communicate across multiple channels and multiple modes. If you target a broad spectrum of channels and modes, you're less likely to miss people who may need that communication. And another point to bear in mind is, in a crisis, if one of those channels fails, or if one of those modes fails,
then there will be other channels or modes there to pick up the slack. So again, to kind of give you a bit of a sum up of the where of crisis translation, I think the places where crisis translation takes place or are distributed are multi-channel, they're multimodal, they're often happening directly in the crisis affected area, but not necessarily. And crisis translation and interpreting will take place at a distance from afar over long timelines. It's quite difficult for me to talk about what people will translate in a crisis because it's so contextual and it can cover an absolutely huge range of topics. Lots of different things need to be translated for multilingual crisis communication to work. But I would say that there are a few broad categories that we can prepare for. So in the preparedness stages and in the early phases of a crisis, we might want to think especially about things like warnings or instructions for how people should respond to an event. Then another category would be maybe a little longer term. Longer term, people are going to need to develop situational awareness. They really want to understand what's going on and they need information to be able to make decisions. So that might be the category in the sort of middle level of the phases. And then longer term again, there'll be lots of administration and lots of bureaucracy. So I think the communication moves more to kind of giving relief to people or helping them to recover using administrative procedures or bureaucratic forms and so on. And I would also say that it's important not to forget the emotional dimension of a crisis. And people will need emotional support or counseling in different languages and from different cultures long after a crisis has disappeared from the headlines. And again, this is another area in which translators and interpreters, I think, can make a contribution. The final kind of contextual aspect that I want to talk about is really to talk about motivations and why people translate. I have to be honest with you, we don't have so much research yet on this particular area of the sort of the motivations behind crisis translation. But I think intuitively we can imagine that there's probably a lot of altruism. So people do want to help. But I would say that we shouldn't only assume that the motivations are altruistic. I think some people, as I said, will be brought in just by circumstance. So to some extent, they might not have set out to help, but just the fact that they speak another language means that they get called on to participate in crisis translation and interpreting. I do also think that there can be some more kind of self-centered motivations around crisis translation and interpreting. Again, I'm not basing this on research yet, but kind of on intuition. We saw in the COVID-19 pandemic that sometimes, until everyone is safe, no one is safe. And you can kind of see that in a lot of crisis settings, that if multilingual communicative needs aren't considered, people might, make poor decisions. This means that they take risks which prolong the crisis or create new cascading secondary crises. And to some extent, if we don't think about language and culture, there can be so many negative knock-on effects that the crisis is much worse for everybody. So to some extent, it's in our own interests to look after language and culture. And then I would also say that we should bear in mind that for some people, crisis translation and interpreting is their job. It's part of their work. So it might not, again, be an altruistic motivation. It might not be a kind of a selfish motivation. It could just be their professional motivation, and it's what they do. And this would be especially true of certain people working in local government or in non-governmental organizations. So I suppose to sum up this part, what I would say is that in terms of motivations, we haven't got a lot of research to back up our claims, but I suspect that motivations for crisis translators are pretty complex and probably fairly varied.
So I hope by now that you've kind of got a better idea of the general context in which crisis translation and interpreting have been observed. For the next part of the talk, I want to focus on some of the particularly challenging aspects. So, as you can probably imagine, the first big challenge for any crisis translator or interpreter is trying to decide the level of quality and the level of accuracy that are acceptable in their work. There's definitely some disagreement about this, and coming from different disciplines, there are different ideas about quality and accuracy. For example, in crisis communication, they talk about a kind of a gold standard of crisis information. This gold standard crisis information is timely, accurate, trustworthy, and inappropriate formats. But to be honest, this is rarely, if ever, achieved in practice. And at the same time, in another discipline, in disaster medicine, they talk about the idea that adequate treatment now is better sometimes than perfect treatment withheld. So to some extent, we don't know for crisis translation, which is better. Should we aim for the gold standard, or should we just do our best and provide what we can when we can? What I would say is I would encourage us all to try to think back to the topic of time and the issue of longer timelines. I think if we're talking about the immediate aftermath of a crisis event, many people can probably tolerate lower quality translations and interpretations. Think about it. A lot of source texts are definitely low quality and less than adequate in the response phase, immediately after the onset of a crisis. So I think it's a little bit much to expect target texts to then be super high quality at that time. But what I would say is if we've had a more proactive preparedness mindset, and we've actually thought about risks beforehand, before the crisis strikes, then we may already have had time to prepare some high quality translation templates, some high quality resources, some high quality terminology. And if that's the case, these can all be deployed in the crisis to improve the quality and to improve the accuracy. And I'd also ask you to think about the fact that there is a long timeline to a crisis event. And so we should probably have a goal for higher quality and higher accuracy as that timeline progresses and as time goes by. So essentially, maybe lower quality is okay at the very early stages, but we should prepare resources to help. And as time goes by, we should be thinking about higher quality and higher accuracy. The next big challenge is one that was mentioned again in the Translators Without Borders video. They talked about trust. And trust is a really important issue that appears in a lot of discussion of crisis translation. I think you might also agree that some people say that trust is really fundamental to translation and interpreting itself. When somebody receives a target text and they can't access the target, the source language, they place their trust that what they're receiving is equivalent, accurate, and fair. And that's why they decide to use it. In terms of trust, I think it's also very useful to bear in mind that, of course, people will place their trust in the content of a message, but they'll also think about their trust in the deliverer of a message. So who is the source of the communication? And in some crisis contexts, it's actually the translator or interpreter who may be seen as the main deliverer, and therefore who may be seen as the source of the communication. And for this reason, I think being trusted as a crisis translator or crisis interpreter becomes pretty fundamental to your successful communication, because it could be that people are going to assess whether, not just whether they trust what you say, but also how much they trust you. If you're a professional, I think this can help a lot, because there can be a certain amount of institutional trust.
In other words, there's overall trust in the profession of translators or interpreters. And some people may focus on that to make their trust decisions. But I would also say that it has been observed in some crisis communication settings that institutional trust is not always that high. There can be a general lack of trust in authorities in some crises, and this can challenge the success of crisis communication, especially sometimes if professional translators and interpreters are seen as so-called official sources. We saw this to some extent in some places with COVID-19 information, that there was not great trust in the official source or in official communication. So if it's not institutional trust, what type of trust is important? Well, what research has shown in crisis translation is that interpersonal trust is really the big one. So the trust between people, that interpersonal trust is what a lot of people affected by crisis will focus on. And so to some extent then, the challenge for crisis translators and interpreters becomes, how do I build that interpersonal trust, and how much interpersonal trust is needed, bearing in mind that people may trust you to some extent more if they have an existing kind of link with you beforehand. Another big challenge is terminology, and I'm sure you wouldn't be surprised to hear that terminology is a problem for crisis translation. I mean, terminology is just difficult for everybody, right? But crisis on a large scale are really fast-moving events, and they can be cascading events, and they can bring in lots of different communication with many different specialists. So you can imagine emergency responders and government workers, humanitarian organizations, medical professionals, scientists, all coming together in a crisis. And of course, these specialists bring their own special language and their own special terms with them. And, you know, sometimes some languages are better resourced than others for dealing with terminology from these wide number of domains that can be dragged into a crisis. So what I would say, though, is while terminology is a challenge, it's also something that I think we can prepare very well for. And a lot of effort is now being put into establishing and sharing glossary lists and term bases and other terminological resources for different types of crises in many different languages. And you'll see this especially, and probably have noticed this, for COVID-19, for example. There are a lot of new terminological resources that are being made available in many different languages. And this is great, and this is a very positive step forward. But I would also just issue a word of caution. I think it's important to remember that the translation of terminology is more than just about the materials involved. So creating a glossary list is good, but people, I think, need to have a certain amount of know-how or a certain amount of competence about terminology to be able to use glossaries well. And they need to understand why specialized language could be important, and they need to understand how they can go about translating specialized language. Of course, this is a competence that professionals already have, but not all crisis translators or interpreters, as I've said, will be professionals. And to some extent, this then implies a bit of a need for training. And one of the challenges that's certainly facing us academics at the moment, but also maybe the professional community more broadly, is to think about ways that we can support translators in a crisis who may not have professional skills in a way that is appropriate and in a way that is helpful, and especially for those languages and cultures where there isn't already a professional market for translation and interpreting. And I think some sort of simple training on terminology is one example that could work really well.
then, as I mentioned earlier, sometimes the people who translate in a crisis are affected by that crisis themselves. So this obviously can mean that their physical safety can be an important challenge. And I know that colleagues in Frontex today will probably talk about this in much more detail. Crisis translators and interpreters, to some extent, I think, need to be prepared. This isn't just about necessarily caring for the individual translator or interpreter. It actually has an important practical significance for crisis response. If well-meaning translators or interpreters enter a crisis unprepared, they may end up becoming victims of that crisis. So rather than helpers. In other words, they can take away resources from the very people that they were trying to help if they're not prepared. So what can we do to prepare translators and interpreters for a crisis? Well, I've said this a couple of times now, but I think one really big step is to make local connections before a crisis hits. This will help translators or interpreters be considered perhaps for some of the same safety supports that other medical professionals or NGO workers or emergency responders already receive. This could be as simple as, casual awareness raising and networking, or it could be more formal and a kind of embedding of translators and interpreters as members of crisis teams. I think also what we could do is look at some guidelines that have been developed in other crises. So I'm just showing you on the screen here a guide that's been prepared by 𝒂𝒐𝒊𝒄𝒌 and 𝒂𝒐𝒊𝒄𝒉 for guidance about interpreters and translators working in conflict settings. I think these sort of guidelines could be adapted to other non-conflict crisis settings as a way to think about the sort of personal safety of translators and interpreters working in times of crisis. I think when we talk about safety as well, we are also talking about emotional well-being. And again, I think this is an area that we don't have that much research on yet. We think for sure that there are emotions and feelings associated with crisis translation and interpreting, but we just don't have much research to say exactly what they're like. What I would say is, of course, crisis translation and interpreting can be associated with very negative feelings and a lot of stress, but there have also been pieces of research that have shown positive feelings and positive emotions for people who contribute to crisis translation and interpreting. Some people have talked about feeling a sense of accomplishment, and other crisis translators and interpreters have said that they felt lucky to be able to get first-hand access to information in a crisis. So I think for sure emotional impact is strong in crisis translation and interpreting. We don't know so much about it yet in terms of research, but I do think that a big part of the emotional challenge comes from ethical dilemmas. And so that's the last kind of main challenge point that I wanted to discuss with you. I think a big challenge for interpreters and translators in a crisis is dealing with ethics. And what I would say is ethics in this context is really mostly about what is acceptable and what it makes sense to do when a crisis hits. To some extent, it's about what should I do? This is the sort of ethical crisis question. I would say that time for ethical thinking can and should be made in crisis settings. For sure, crisis translators will often have very limited resources, but as I've said a few times now, time may not always be that limiting. Think about longer term timelines for crisis. So if you have longer time, you can make time for ethical thinking. But what I would also say is that even when time is of the essence, where, like imagine an emergency room in a hospital, time is really crucial there. But even in those cases, people working there are trained in advance and they're given support afterwards in how to make and deal with complex ethical decisions very quickly. So I think we can expect the same of some translators and interpreters.
How we go about doing this ethical support is a developing area of research. Some colleagues are looking at codes of practice, others are investigating short-term training, others are looking at kind of frameworks to help people come up with solutions. I think there's no one right answer, but whatever the solution chosen, I would suspect that a lot of the ethical issues in crisis translation will revolve around quality and accuracy, neutrality and bias, fairness and marginalization, and how to use limited resources. Because these are all ethical issues that we've already seen in lots of crisis translation research. So I'm going to end the final stage of my talk now, trying to end on a bit more of a positive note. And I just want to quickly give you some ideas from other places of good practices. What I would say is I'm not saying best practice, because I think in a crisis, the best can be the enemy of the okay. What I would say is if you take only one message from today's talk, I'd like it to be that while we can't predict or control perfectly the next crisis that we're likely to experience, every step we take towards preparedness and every step we take towards managing a risk is going to have a benefit. So the first kind of simple step I'd ask you to consider is standard operating procedures for times of crisis between professional translators and interpreters and key crisis clients like government bodies, emergency responders, NGOs. This really worked very well in Ireland between the main authority responsible for our COVID-19 response and language service providers. They had simple standard operating procedures in place before the crisis, and it meant that during the pandemic, they could produce speedier, smoother translations. So that's one piece of advice. Another good idea is training, and especially training with other people. For example, in some jurisdictions in Italy, they now involve translators and interpreters in emergency drills. So this is where they kind of mimic a real life setting like an earthquake or a fire, and they bring together real citizens, culturally and linguistically diverse people, emergency responders, government organizations, and translators and interpreters, all to practice together. Just working together will help, and practicing will help. But even more important than this, I think this sort of prior training can build trust and can build awareness. And as we've said a few times now, these are key for crisis translation. So in the future, even if the crisis that hits isn't exactly like what they practiced or what the emergency drill was about, the fact that they already knew each other in advance could help that they're trusted and they already have networks to contact. The last good practice that I want to mention is from Japan. In Japan, they have a very sophisticated policy mechanism for learning lessons from disasters and crises. They use a kind of an annual white paper where local government and local response organizations report back to the national government every year, sort of saying in the white paper, here's what we experienced in terms of crises and disasters, here's what we did, here's what worked, here's what didn't work. And they do this every year. And based on the reports, they then decide to adapt and modify their national policy and their emergency plans and all of the related laws. What I would say is Japan is very exposed to very many hazards, and it is a high-risk location. So that very annual strict system might not work everywhere or in every country. But I think the important points are these ideas of regular reflection, seeing policy as dynamic and not static. And most importantly, I think ensuring feedback between the local levels and the national levels for your crisis preparedness are really worthwhile, and they're good practices to consider. So that's really all I wanted to say today. I'd like to end again with my kind of main message. It's the title of my talk. So I slightly amended the traditional aphorism that Benjamin Franklin is supposed to have said. Usually the way it goes is,
by failing to prepare, you are preparing to fail. However, I changed the you to we because I think we all have a part to play in crisis preparedness, and by failing to prepare, we are preparing to fail. Thank you very much. Thank you very much, Patrick. Do we have questions? Kas meil on küsimusi saalist? Ma vaatan, et Zoomis praegu küsimusi ei ole, aga kõigile kuulajatele, vaatajatele Zoomis ka, et vestlusaknasse saab oma küsimusi jätta, kellel neid vahepeal tekkinud on. Okay, since there are no questions at the moment, I will ask a couple of questions. I know that one of your research areas is also machine translation and human aspects in machine translation. So what do you think, could machine translation replace interpreters at the front line? Well, yes, so this is kind of a very common area of concern, I guess, in the profession. And what I would say is I'd go back to the idea that there is no one solution. For crisis, what we need to bear in mind is that it's important to have multiple channels, multiple modes, and only imagining that one solution is going to take over everything is probably not a good idea, not realistic, and also very dangerous. If we were to devote all our resources to machine translation, and the next crisis involves complete loss of electric power, machine translation isn't going to be a great help. So I think for crisis preparedness, I'm very eager to see research into lots of different solutions. So I think machine translation has an important part to play in the overall ecosystem of crisis translation and interpreting, but I wouldn't see it as being any one solution that will take over all the others. And for example, going back to the 2010 earthquake in Haiti, machine translation proved very useful at certain stages for certain purposes, but a longer term and a bigger contribution to the response in Haiti was actually human interpreters picking up a phone and talking to their contacts in Haiti over the phone and conducting interpreting and gathering information and processing information in that way. So I don't want to dismiss machine translation solutions. They have a very big, important part to play. They could be especially useful for triage. In other words, using a first-pass machine translation as a way to decide what information needs to be translated by a human and what can be left by a machine. But I would just say in a crisis setting, it's a bad idea to put all your eggs in one basket. Make sure you have lots of different solutions ready to go. Yes, so the combination is both could be a best solution, and I also believe that maybe in a crisis situation or, I don't know, at the borders, in a disaster, people need this human presence, human touch, so they do not want to be kind of interact only with machines or applications, so they need really a human being to talk to. Okay, and I think, sorry, I was just going to say, I think the key word that you said there is only. The machine can be very useful for refugees. The mobile phone apps can be very helpful at times, but if it's only that, I think that's where the problems can arise. Yeah. Yes, exactly. And the other question is a bit more personal. So have you been yourself also involved in interpreting in a crisis situation? Or, I mean, you were also in Japan when the tsunami hit, so did you... No. So yeah, I'm not an interpreter, I'm a translator, so I would start by saying that. But again, I experienced many of the phenomena that I've ended up looking at. I worked for a company, and part of my job was to, in the crisis, was to support other people working for the company who were not from Japan.
So in the initial phases, I was trying to mediate the communication that was coming from different parts of the company for our other employees who were placed all over Japan, who didn't come from Japan and who didn't necessarily speak as much Japanese or read Japanese the way I did. But I would also say that one of the most kind of interesting things I experienced personally was, even though at that time I was living in Japan and my whole life was through Japanese, I felt pretty comfortable there. Even I, as somebody who felt very competent in Japanese, once the disaster moved into the nuclear disaster, I was looking for anything I could find in English, because suddenly I was out of my area of competence. I had never heard of many of these concepts or ideas in Japanese, never mind in English. So I do think that the point that was raised in the Translators Without Borders video about seeing something in your own language as a kind of a trust-building tool is really, really important. I probably could have accessed information only in Japanese, but seeing something in English made a huge difference to me emotionally, and I reacted differently to the English information. Even though maybe it wasn't that good or it wasn't that accurate, I felt somebody cares about me, they've put something in English. Okay. Yes, so questions? No? So since it seems that there are no more questions, I would like to say thank you, Patrick, for this very interesting insight into translators, interpreters' lives. And I wish you good luck with your future research. So maybe we hear from you also in the future. Yeah, so thank you so much and have a nice day. Bye-bye. Thank you very much. Best of luck with the rest of your session. Thank you. Nii, aga lähme siis meie edasi oma järgmise ettekande juurde. Järgmine ettekandja on meil siis 𝑬𝒏𝒖, kes on Euroopa Liidu piirivalve ja Piiri- ja Rannikuvalveameti küsitlusametnik, debriefing officer on siis see nimetus inglise keeles. Ja tema siis räägib meile kultuuride vahendaja tööst siis nii-öelda eesliinil või siis piiridel, et võib-olla paari sõnaga veel ütlen, et tema igapäevatöö siis seisnebki selles, et tema nagu loob esimese kontakti siis nende inimestega, kes tema tegevuspiirkonnas piiridele tulevad ja püüab siis välja selgitada põhjused ja motiivid, miks need inimesed soovivad piiri ületada ja nendega siis sellise esimese kontakti luua. Ja ta on siis varem töötanud ka Taani riigi heaks immigratsiooniametis ja ka justiitsasutustes, aga praegu siis töötab küsitlusametnikuna Frontexis ja tema siis nii-öelda riik, kus ta viibib, on Bulgaaria. Dear Samar, are you there? Do you hear us? Hello? Hello, Liz. Nice to see you again. So the floor is yours. I already introduced you and your presentation, so please. Hello, everyone. So today I'm going to talk a little bit about how we at Frontex working with the cultural mediators on the daily basis and how it is to be on the front line and what roles and limitations our interpreters or cultural mediators has. At the moment, at any hotspot, as a minimum part, we will have national team leaders, and we will have some screeners, debriefers, and cultural mediators or interpreters. This is the basic at any hotspots that we have around Europe. This is how the teams are, let's say, consist of. The next part. So why do we use cultural mediators and interpreters in our daily job? First of all, it's to make a trusting and respectful relationship between us and the migrants that we meet on our daily task and every day.
work is to understand them and then for them to understand us. So it's very important for us to have clear communication with our subjects. And this is why we're using the culture mediators or the interpreters to avoid any misunderstanding and to assist us in gathering the information that is needed in our daily job. In Frontex at the moment, we are operating with two different roles, profiles. We have interpreters and we have culture mediators. We can say that both interpreters and the culture mediators, their main job or main task is to be the language experts for us. Additionally, with the culture mediators that we have, that this is people that is either educated or we know that has experienced an understanding of other culture and knowledge about other cultures. Their job is to assist us, again, to understand the culture and how we approach any migrant that we are working with and to enhance our interactions with them. So at any landing we will always start with a screening procedure. The screening procedure, what is the screening procedure? The screening procedure's main task is to identify undocumented migrants. And this is, we do it by different approaches that we have, different tools that we have. But mainly our source is an interpreter or culture mediator. To be honest with you, we have tried a lot of times where we have like a set of questions ready for the screeners, but it takes 1 to 2 days. The next group of migrants that arrive, they already know the questions that we are asking and what the answer to the question is. So we found out very fast that this was not a reliable method to use. So at the moment, we have tried to work with our interpreters and culture mediators to understand how we can adjust our questions to the single person that is joining us or that we have as that we are trying to screen. So basically, to be very, very rude, I would say we use sometimes our interpreters as our work tool. So they're not only language skills. It's not only their language. It's also about the knowledge of what's going on in the home country at the moment. What is the trends? What's the different dialect that they're using? And this is a more cooperation between a screener and an interpreter or culture mediator, more dialectary. So during the screening process, the culture mediator and the interpreter has a bigger role than in any other aspects that are working. And I should also mention that our interpreters and culture mediators work directly with screener and debriefers. This is their only main task that they have. Then we have the debriefing process. The debriefing process is after we have screened, we have a certain information that we need to gather, let's say about the security situation in the home countries, what's going on, what's the push factor, what's the pull factors of the migrants that are deciding to come to our area, how is the migration flow, people smuggling networks, and this kind of things. And this is also, again, where the interpreter and culture mediator has to help us to understand these people or these subjects that we are going to talk with. What is really important for a debriefing, it's a completely confidential and voluntarily conversation that we have with the migrant. So they're not forced or they're not in any way forced to give us any information they don't want to. And where we were talking about the screening process, where there is a bigger role for the interpreter to have, let's say, a saying or to have some opinion about what nationality the migrant is from. Here is very important that our culture mediator interpreters knows that they have to be neutral and they have to be very accurate in their translation. Because as I told you, we have, as a debriefer, we have something called risk analysis unit, and they are asking us, for instance, a certain information or how we have to, what information they need from us. And we know this, and we'll have a cooperation with the culture mediator or the interpreter, and we will let them know that, okay, today we're going to talk with this subject, and we're going to try to find information about this. But not at any given point, we will ask the interpreters or have any rule to try to direct the conversation to the information that we need. So at the moment, or from my experience, I think that the most challenges that we are facing
it's the lack of education of the interpreters and culture mediators. A lot of companies, they are using people that are bilingual to use them as interpreter and culture mediator. But in fact, this is creating us a lot of problems, because when we are meeting people, they have to be educated in knowing how to work with people, how to avoid misunderstanding, how to let us know that this person is maybe of interest, or just the level of language skills are very different. Some are very, very good in their, let's say, in Arabic language, but less good in English. And some are very, very good in English, but less good in Arabic or any other languages. And the problem that we're also facing is like some of the culture mediators or interpreters that we meet, they claim that they know a lot of different dialects, for instance, in Arabic. And the problems that we have is there is no testing from the companies that we work with. Do they actually know these dialects or not? The second issue that we're facing also is the lack of general standardization. By that, I mean, like, for instance, in Arabic, we have different lettering than we have in the English letters. And every interpreter, they're writing names or writing information in different ways. And this is also creating some problems for us when we are updating the person in the systems to understand, okay, is the name spelled like this or another way, or what is he saying completely, or we don't understand them 100%. But one of the things that is very, very important for me that I faced also was the mental health of the interpreters, the culture mediators that we are working with directly. As I was deployed as a culture mediator from 2015 to 2020. And I was one of the lucky ones that the Danish government have provided me with therapists, that I can always contact a psychologist to talk about my experiences that I have. But a lot of times we are meeting people that are from the same country or from the same village or also from the same tribe that our culture mediators are from. We are meeting people that have family members that has drowned on the islands, for instance. We are meeting people that has fled with nothing on, only with the clothes that they're wearing. We are facing people that are coming on boats that should have been destroyed many years ago. And what I'm saying is that it's really important to take care of the mental health of our interpreters and culture mediators. And unfortunately, this is one of the problems that we are facing, is they don't have any support from their companies or from the country that has been deploying them with us. So this is one of the things that I think should be mentioned, and it's important to talk about and to think about that every time we're working with a culture mediator, to have after a debrief information with them or talk with them about what's the situation and what's going on, and to make sure that, it's not something, Am I going through? Because it seems like I've lost connection. We hear you, we see you. Everything is fine. Okay. Yeah. Perfect. So I think that's all from my side at the moment. Thank you. Questions? Do we have questions? Yes, we have a couple of questions. Kätlin, sa võid eesti keeles öelda, ma siis ütlen inglise keeles edasi. Ka öelda. Okei, sa saad läbi mikrofoni. Ma ei tea, kas mul seda vist töötab. Hello. I have a question regarding remote interpretation. Have you any experience with remote interpretation in those hotspots? Have you used remote interpretation, and what is your opinion of that? We prefer not to use remote interpretation because we feel like we lose the connection that we have with the subject. I know at some hotspots they have been used to use because
are they been forced to use because they're lacking the interpreter to. Sorry, yes, go on. There's something wrong with my connection, but it's something that we don't recommend. Okay, so we had another question, yes? Ma siis ütlen ise, võin öelda ise edasi selle. So we have a question that is it easy to find interpreters? I mean, or do you really need to look for them, or how do you find people who are ready to go to the front line, so to say? To be honest, it's easy to find interpreter, but it's not easy to find qualified interpreters. At the moment, some years ago, we were having cooperation with member states that was sending or deploying interpreters that was already working with the, let's say, Danish police or the Justice Department as I was working. At the moment, we have companies that are sending us interpreter and culture mediators. And as I told you, we have the opportunity to find the interpreters, but it's a little bit more difficult to find the better ones, let's say it this way. So Patrick Cadwell told us that anyone actually can be an interpreter in a crisis, but you still think that it's the qualification is quite important. I think the qualification is very, very important. One thing is that you know a language, but another thing is how to communicate with a person that is through a crisis. How do you communicate with a person that's just his children been drowned, or his pregnant wife has been drowned, or someone that ended up losing their family during their journey to Europe. And this is not everyone's, let's say, potential to work in this field. Mm-hmm. And another question was that you mentioned also kind of lack of training. So in Frontex, do you have a special training for interpreters, cultural mediators, or no? We are working on this subject, but at the moment, every interpreter that has been deployed in any hotspot, they get the briefing and what is expected with them and what we would like them, how we would like them to do. I personally, all my interpreters that come to my area will be introduced to what I expect of them, how I want them to work with me, and every day we will have an evaluation of the daily tasks that we have and how we can get better. Also from my side, is my communication too long? Am I using the wrong terminology and this kind of things? Mm-hmm. Thank you. Any other questions? Yes, please. Could you mention some of the qualifications that are needed? Can you mention some of the qualifications that are most important or needed for interpreters, cultural mediators? Just name most important ones. I would say the most important qualification is to be trained how to deal with humans in crisis situation. Language-wise is something that we can always adjust to. We can, as a screener, as a debriefer, it's our job to adapt our language to the person that is with us. But as an interpreter or culture mediator, if you don't have an understanding of the culture the person is coming from, or how to act with the subject in front of you, then the other thing will be difficult to learn. Okay. Any other questions? No? Here? I have one question in Zoom.
So do you know or could you describe of any cases of misunderstanding due to interpreting stuff? I mean, yeah. So any misunderstandings? Yes, for sure. I can say in general, for instance, if we have a Pashto speaking that is from Pakistan, we have difficulty between the dialects from Pashto from Afghanistan and Pakistan. And this can create a situation where we have a misunderstanding of who this person is or what is their background for leaving their home country. But if I should give a specific example that I have experienced within the past few months, we had one person where from the translation and the interpretation, we started to have a suspicion about that this person was a traveling fighter or belonging to an extremist group. But in fact, after we changed the approach and went more directly into questioning and into a conversation with this person, we understood that the problem was the interpretation and not that this person, in fact, was a member of any extremist group. So the interpreter was the one who really misunderstood the person or interpreted kind of, from his point of view, the situation, or, I mean, the interpreter did not understand the real... It was a combination of the fact that the person, there was a different dialect that the subject was speaking with our interpreter, and the method that our interpreter was using to translate. Instead of giving us a direct translation, he was making he was giving us what do you call it? I forgot the word in English. Sorry. He was giving us a summary of the conversation that we were having with the migrant. Okay. Thank you. Another question here in Zoom. Could you elaborate on the difference in your daily practice between cultural mediator and interpreter in terms of recruitment and tasks they are assigned to? Is there an overlap? Mm-hmm. The difference between the culture mediator's task and interpreter's task is mainly during the screening. If we have an interpreter, then it is someone we will only use his language skill. As a screener, we cannot, let's say, rely our screening on his opinion other than the language skill. He can say that, okay, this person from the dialect, I believe from this word and this phrases that he's using, he is from, let's say, Morocco and not from Syria. As for the culture mediators, at the moment, we just started directly from Frontex to hire culture mediators. And this needs people that has been experienced, either before have been with Frontex or they have experience from their home countries. Okay, thank you. So one more question. Mm-hmm. Responsibilities. Mm-hmm. Accountability. Mm-hmm. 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 We have another question about accountability and responsibility of the cultural mediator and interpreter. So I believe that they are different for interpreters and for cultural mediators. I mean, one is more responsible than the other, maybe. So do you explain them before what is their accountability, responsibility? Do they sign any, I don't know, agreement, papers, something, or how it works?
At the moment, the interpreter, culture mediators that is hired from the external companies, they have the same responsibility, meaning that as a culture mediator, they don't have more responsibility as signing any document than any interpreters. The only time that the interpreter or the culture mediator signs any document is during the screening activity. During the debriefing activity, they have no role other than being our language experts. Okay, thank you. So, thank you so much, Samar, and we will see you later during our discussion at 12 o'clock. Thank you. Thank We'll you. see you. Nii, Bye. aga meie siis lähme siit kohe edasi nüüd juba eesti keeles Kätliniga. Ja vahepeal tuletan meelde, et võib vabalt liikuda sisse-välja, võtta vahepeal kohvisuupisteid, tagasi tulla, nii et ei pea ühe koha peal kogu aeg istuma. Aga olgu, ma siis kolin siit eest ära ja annan nüüd sõna sulle. Mikrofon on sul ilusti peas, ma vaatan. Kuidas? Slaide saad siit vahetada. Next peaks olema siis rohe. Jah. Tore. Aga tere hommikust kõigile. Mina olen Kätlin, perekonnanimi Arakas ja tulen Politsei- ja Piirivalveameti tõlketalitusest. Ja kõigepealt sooviksin kõikidele headele kolleegidele head tõlkide ja tõlkijate ametipäeva, et see on meie tähtis päev ja meie tõlketalituses alati seda tähistame. Ja nii tore on teid siin kohapeal näha ja ma loodan, et vist siis Zoomis ka kuulajaid. Et mina saangi öelda, et meie oma Politsei- ja Piirivalveameti tõlketalitusega olemegi Eesti tõlkijate eesliin. Et me päriselt töötamegi eesliinil ja olemegi need esmareageerijad. Võib-olla minu ettekande pealkiri kütab veidi lootusi üles, et ma ütlengi teile, kuidas kriisi tõlkida, et ma kohe võtan neid lootusi maha, et ma ei tea, kuidas kriisi tõlkida. Ma räägin teile meie kogemustest, mida meie oleme teinud. Patrick tegelikult rääkis, kuidas seda kõike tuleks nagu teha, aga ma ei ole kindel, et me saame kõikideks kriisideks päriselt nagu valmistuda ja valmis olla. 2021. aastal kui te mäletate, oli Valgevene piiril Läti-Leeduga selline rändesurve, kus Valgevene siis lükkas massiliselt inimesi üle piiri, siis meie osalesime ka sellise hädaolukorra lahendamise plaani koostamisel. Ja sinna tekkis oma selline tõlkimise osa, et mida ikka siis sellises olukorras teha. Aga kui ma nüüd seda loen ja kui ma mõtlen, et kas see päriselt ka töötaks, siis mu vastus on tegelikult ma ei tea, sest iga kriis on väga erinev. Aga enne, kui ma räägin teile kriisidest ja seda sõna on täna nii palju kasutatud, ma tegelikult räägin teile sellest, et kes me oleme. Ma ei tea, see vist ei liigu edasi või liigub või? Ahah. Liikus. Okei. Siin on siis meie tõlketiim pildil. 𝑺𝒂𝒂𝒓𝒄𝒉 taustal. aga tegelikult meid on siis kokku 51 tõlki ja ma kohe ütlen alustuseks, et me nimetame ennast tõlkideks, mis siis tähendab, et just kui me tõlgiks ainult suuliselt, aga tegelikult enamus meie tööpäevast möödub kirjalikult tõlkides, et me oleme tõlkijad, aga siin lühiduse huvides on meie ametinimetuseks tõlk. Ja meie eesmärk on siis tagada tõlketeenus kõikides Politsei- ja Piirivalveameti toimingutes, kus tõlki võib vaja minna ja nii suuliselt kui kirjalikult. Ja me peame seda tegema ööpäev läbi 24/7. Kindlasti olete kuulnud, et kui inimene politsei poole pöördub või ta sinna tuuakse, ta on midagi teinud, siis tal on õigus tõlgile, kui eesti keel ei ole see keel, mida ta kas räägib või soovib rääkida. Ja vot seda inimeste õigust aitamegi meie tagada. Ja kui kriminaalmenetluses või rändemenetluses kogutakse palju materjale, mida on vaja siis tõendina esitada, siis ka meie peame kõik selle materjali kirjalikult ära tõlkima. Mahud on meil väga suured, nagu näete, me tõlgime igal aastal circa 50 keelest, et seal ei ole siis ainult vene keel, mis on meil number 1 ja inglise number 2,
aga seal tulevad mängu ka sellised kummalised keeled või võib-olla Eestis vähem levinud keeled nagu bambara, tigrinja, pushtu, tari, farsi, araabia ei olegi nii eriline. Ja me peame kõikidele nendele inimestele tõlgid leidma. Tegelikult me mitte kunagi ei tea, et kas praegusel hetkel tuleb piirile mõni meie jaoks üllatuskeelega inimene, kes räägib näiteks ainult oromo keelt ja me peamegi talle selle oromo keele tõlgi leidma, sest vastasel juhul me ei saa temast lihtsalt aru, et mis tema mure on. Siis meie töö on põnev ja meie töö tegelikult möödub pidevas kriisis. Ja miks kriisis, siis kui me siin praegu oleme rääkinud sellistest suurtest kriisidest, millest räägib võib-olla CNN ja BBC, siis tegelikult, kui me mõtleme, et kriis võib olla ka ühe kogukonnakriis, ühe perekonnakriis, ühe üksikisiku kriis. Et näiteks kujutage ette, kui teil varastatakse ära jalgratas, siis see häirib teid, see on mingi ootamatu olukord, kus te olete ja see on teie jaoks kriis. Ja siis te soovite minna politseisse, esitada avaldus, et mul varastati jalgratas ära. Ja juhtumisi te ei räägi eesti keelt, te vajate tõlki. Ja kohe kaasatakse sinna tõlk ja ka see tõlk osaleb teie isiklikus kriisis. Jalgrattavargus on võib-olla neutraalne teema, aga meie tõlgid osalevad ka väga sellistes mitteneutraalsetes teemades. Näiteks on tulnud tõlkida seda, kuidas on laipa tükeldatud. Väga sellised graafilised kirjeldused. Siis väga keerukad teemad on igasugune lastevastane vägivald. See ei pruugi olla suuline tõlge, see võib olla, et last on videoteel üle kuulatud, sellest on valminud siis stenogramm ja sa pead põhimõtteliselt 80 lehekülge tõlkima seda, kuidas lapse oma isa, oma väikest last seksuaalselt ära kasutas. Mõelge, kui te peate seda iga päev, mitu päeva tegema ja kuidas see teile võib mõjuda ja ka see on kriis. See tegelikult ei ole selline kriis, millest kõik räägivad, aga tegelikult on see väga suur kriis. Nii et kui me oma tõlke värbame ja me räägime neile kõikidest sellistest juhtumitest, mis võivad ette tulla, siis me ütleme alati, et see töö kõigile ei sobi, see sobib tegelikult väga vähestele. Ja mõned proovivad ja nad lahkuvad üsna pea. Meil oli just olukord, kus tõlk alustas septembri alguses ja septembri lõpuks said aru, et see pole tema jaoks. Ja need, kes meil töötavad, on tõelised imeinimesed ja lihtsalt valmis reageerima igas olukorras ja väga suure missioonitundega. Me oleme eesliin, me peame seda tegema. Ma ei tea, et avalikus sektoris Eestis oleks teist sellist üksust ja sellepärast on kriisi olukorras ka teistel asutustel hästi teada, et meie poole võib alati pöörduda. Näiteks võin siis tuua Ukraina sõja alguse. Kui Ukraina sõda sai alguse 24. veebruari varahommikul, vist oli hommikul kell 5, see oli siis puhkepäev meil, tegelikult pidupäev. Ja minul ka pidi olema vaba päev, siis tegelikult minule tuli esimene tööülesanne hommikul kell 8. Ma olin juba esimesi uudiseid lugenud, aga ma ei olnud suutnud veel nagu enda jaoks seda lahti mõtestada, et see kõik tundus kuidagi nii hirmus. Ja siis, kui ma sain selle tööülesande, mis ei olnud tegelikult üldse seotud PPA-ga, vaid see oli seotud erinevate infomaterjalidega, tõlkimisega avalikus sektoris, seal oli mõeldud siis nende inimeste peale, kes hakkavad Ukrainast tulema, seal olid haridusteemad, arstiabi teemad, kõik sellised teemad, mida meie pidime siis tõlkima, sest meie oleme olemas 24/7. Ja kui ma olin need kõned siis tõlkidele ära teinud ja hakkasin ka ise siis inglise keelde tõlkima, siis ma tundsin, et ma ei suuda seda teha. Ja ma võtsin sellise mõttepausi, sellepärast, et see kõik, see info tuli mulle, see kuidagi jõudis mulle kohale. Mu silmad valgusid pisaraid täis ja ma tundsin, et ma lihtsalt ei suuda. Ja ma tegin sellise pooletunnise mõttepausi ja ma päriselt nutsin. Ma lihtsalt nutsin seal arvuti taga. Ja siis ma võtsin ennast kokku ja ma läksin edasi. Ja neid olukordi tegelikult meie tõlkide töös on väga palju. Mul on endal meeles silme ees üks mu kolleeg, kes praegu on juba pensionil.
Aga tema tuli ühelt tõlkelt, see oli aastaid tagasi ja ma nägin, et tal oleks nagu suur koorem õlgadel. Ja siis, kui ma hakkasin uurima, et mis toimingul ta käis, siis ta oli ise siis juba selline 60 pluss vanuses ja ta käis tõlkimas noori, kes olid siis kinni peetud, nad olid suhteliselt noored, Ida-Virumaa noored, kes siis sõitsid Tallinnasse selle eesmärgiga, et põhimõtteliselt bussijaamas selliseid eakaid, nõrgemaid inimesi siis rünnata. Ja ta ütles, et kui ta neid noori seal tõlkis ja kui ta nägi nende suhtumist ja see mõjus talle nii rängalt, tal kadus ära nagu kõik lootus üldse maailma suhtes. Ja siis me tükk aega rääkisime sellel teemal ja see oligi nii-öelda meie jaoks see debriefimine. Ja need on väga-väga emotsionaalsed, väga keerulised olukorrad. Ja see on see, millega meie iga päev tegeleme. Meilt oodatakse sellist paindlikkust, nutikust, meilt oodatakse kiiret reageerimist ja me tegelikult töötame kogu aeg selle politseiametniku või piirivalvuri kõrval, aga samas meil ei ole eriväljaõpet. Me keegi ei ole saanud väljaõpet kriisi reguleerimises või kriisi reageerimises või kriisi juhtimises ja me lihtsalt reageerime. Sellepärast ma ütlengi, et ma ei tea, kuidas seda teha õigesti, aga ma saan rääkida, kuidas me oleme teinud. Kui algas näiteks koroonakriis, siis teatavasti kriisi ajal on see kommunikatsioon, eriti veel mitmes keeles väga oluline. Eesti on küll väga väike riik, aga meilgi elab siin 231 erinevat keelt rääkivat, 231 erinevat keelt rääkivat inimest. Nii et kommunikatsioon erinevates keeltes on hästi oluline. Ja siis oli samamoodi see olukord, kus me pidime hästi kiiresti hakkama tõlkima erinevaid infomaterjale. Me tõlkisime kriis.ee lehele, me abistasime valitsuse kriisikommunikatsioonibürood, me abistasime Terviseametit, me abistasime palju erinevaid avaliku sektori asutusi. Ja meie tööpäev nägi siis välja umbes nii, et kogu aeg neid materjali tuli, nendega oli kogu aeg väga kiire ja põhiprobleem oli selles, et see info muutus nagu kogu aeg. Muutus terminoloogia, muutus info, vahepeal nimetati seda viirust ühtmoodi, siis teistmoodi, siis kolmandat moodi, ega sellist terminitööks põhimõtteliselt aega ei jäänud. Ja põhiline selline väljakutse oli nende piiriületajate deklaratsioonide tõlkimine. Me teadsime, et iga neljapäev on valitsuse istung ja siis võetakse jälle vastu mingisugused uued suunised, juhised, reeglid ja tegelikult oli nii, et need hakkasid juba südaöösel kehtima. Ja kui te mõtlete, et valitsus võtab vastu otsuse, keegi teeb selle pinnalt siis mingi deklaratsiooni, siis see tuleb millalgi tõlkimisse, südaööseks peab olema valmis. See tähendab, et me põhimõtteliselt töötasime öösiti. See dokument jõudis meile öösel ja me pidime selle ära siis tõlkima inglise ja vene keelde, vist soome keelde ka oli. Ja alguses olid need deklaratsioonid lihtsad, seal oli ainult nimi, eesnimi, kas teil on palavik ja kust tulete, kuhu lähete, aga need muutsid nagu järjest väga järjest pikemaks ja lõppkokkuvõttes olid need nii pikad ja nii tihedad, teksti tihedad, et tegelikult mõõtsin ära, tähemärkidest tuli selle arvestusliku lehekülgi kokku vist 5 lehekülge. Ja meil oli selle tõlkimiseks aega loetud tunnid, põhimõtteliselt sa ei jõua seda läbigi lugeda. Ja siis, kui sa mõtled selle inimese peale, kes sealt näiteks öösel Frankfurdi lennu pealt tuleb ja peab siis seda lugema ja kõike tutvuma nende määruste ja kõigi nende asjadega, see tundub lihtsalt nagu väga jabur. Aga see on meie töö ja seda me siis ajaga võidu tegime. Nii, aga ma näitan teile, millistes olukordades, ma ei tea, kas see nüüd, võt. See vasakpoolne pilt on 2019, seal kus tõlgid on maskides, 2019 toimunud õppuselt, Anu, kui sa mäletad, sina said ka seal osaleda, et tegelikult oli tegemist Koidula piiripunktis toimuva massilise sisserände õppusega. Ja ma tegin selle pildi sellepärast, et see tundus jube naljaks, et tõlgid olid maskides ja mingites kinnastes ja prillides. Aga ma muidugi ei teadnud, et 2020 märtsis on see kõik reaalsus ja meil tõlgid liikusidki niimoodi ringi. Et kui te mõtlete, kui vahva jutumärkides, siis minna näiteks läbiotsimisele, kus sa pead ette kandma näiteks 30 lehekülg pika läbiotsimismääruse, ehk lugema lehelt tõlge,
ja sul on siis see mask või isegi see respiraator ees ja prillid ees ja põhimõtteliselt sa ei saa seal lihtsalt hingata enam seal. Nii et sellistes olukordades oleme olnud päriselt ka. See parempoolne pilt on tegelikult selle aasta septembrist. See on õppusmüür, mis toimus siis seekord Narva kordonis. See on näha, et see loodi siis selline ajutine menetluspunkt. See on tegelikult üks pesula, autopesula, millest on tehtud siis menetluspunkt ja põhimõtteliselt siis tegime sellise õppuse ka kaasa. Õnneks meie asutus on nagu väga selgelt aru saanud, et kui on kriis, siis on üldjuhul vaja ka tõlkimist ja me oleme igale poole kaasatud ja selle üle meil on väga hea meel, sest me oleme saanud ka ise õppustel harjutada. Me oleme harjutanud, läbi mõelnud oma protseduure ja see on aidanud meid nagu väga palju edasi. See on siis nüüd õppus, aga see on päris elu. See vasakpoolne pilt, kus on toolid ja laud, on tehtud Niine vastuvõtupunktis ja see on siis märtsikuus, kui meie tõlgid Ukraina sõja puhkedes hakkasid Niine vastuvõtupunktis tööle mitte tõlkidena, aga tõlknõustajatena. Ehk siis tegelikult olid nemad esimeseks kontaktiks sellele inimesele, kes tuli bussi pealt maha, kes toodi sinna vastuvõtupunkti ja kes pidi siis saama infot, et mis temast nüüd edasi saab. Tegelikult emotsionaalselt jälle tõlkidele väga raske töö. Esiteks, meie tegeleme üldjuhul igapäevaselt tõlkimisega ja meie inimesi ei nõusta ega ei menetle, aga me pidime oma rollist tulema välja, me pidime õppima selgeks uued nii-öelda reeglid ja ega inimesed ei tahtnud infot seal ainult, inimesed tahtsid ka rääkida. Ja seal oligi sellised olukordi, et inimesed olid sisuliselt tulnud otse bussi pealt, nad hakkasidki rääkima, et kuidas nad olid pagenud Mariupolist pommirahe alt või mis neil oli juhtunud, nad olid väsinud, nad olid räsitud ja meie tõlgid siis sellist tööd tegid ja selliste olukordadega kokku puutusid. See parempoolne pilt on samast ajast, aga see on Pärnu vastuvõtupunkt ja nagu te näete, tõlgi töövahendite hulka kuulub ka välivoodi, sellepärast, et me pidime tagama Pärnu vastuvõtupunktis tõlketeenuse 24/7. Meil olid tõlkidel seal pikad vahetused ja lihtsalt vahepeal on hea öösel kell 3 näiteks, kui ühtki pagulaste bussi parasjagu ei tule, on hea vahepeal pikali visata. Et need on sellised meie tõlkide päris töökohad, kus me oleme oma rollist välja tulnud nende kriiside ajal, et neid siis lahendada. Ja selle Pärnu vastuvõtupunktiga on ka selline, mis näitab, kui valmis meie inimesed on ja millise missioonitundega, siis see info, et me peame Pärnu vastuvõtupunkti tõlketeenuse tagama, tuli meile hommikul kell 9 ja vastuvõtupunkt pidi oma uksed avama kell 10. Ja siis meil oligi vaja ruttu kokku panna graafik, et kes sinna siis Pärnusse läheb, kuna meil Pärnus endal koha peal nii palju tõlke ei ole. Ja põhimõtteliselt oli nii, et 9:30 tuli info ja kell 10 siis üks meie Tartu tõlkidest ütles, et okei, pakkisime asjad kokku ja hakkas Pärnu poole tulema, et sinna õhtuks kohale jõuda. Et põhimõtteliselt selline reageerimiskiirus on meie inimestel. Näiteks viimatine kriis, mis õnneks kriisiks ei kujunenud, aga oleks võinud minna, on see Narva monumentide eemaldamine. Siis mina sain õhtul kõne kella 11 ajal õhtul, et me peame ennast valmis panema, et vara hommikul hakatakse siis monumente eemaldama. Et hommikul kell 6 peavad meil olema kõik tõlgid valmis. Ja mis ma siis õhtul kell pool 12 teen, et ma hakkan siis helistama, et kes on valmis ja kes saab ja kuidas. Ja tegelikult oli nii, et kõik võtsid minu kõne vastu ja kõik olid valmis reageerima, nii palju kui meil inimesi oli, me panime mitu vahetust valmis. Meie abi läks küll vaja, õnneks mitte väga palju, aga siiski lihtsalt see illustreerib seda, millised inimesed meil töötavad ja nad päriselt tunnetavad oma vastutust ja tunnetavad oma missiooni sellel eesliinil olemisega.
Kriisiolukordades me ei saa alati ise hakkama, et me ei räägi kõiki keeli ja meil jääb ka ressursist puudu, et me oleme juba 2018. aastast vaadanud ka väljapoole enda asutust ja väljapoole ka professionaalseid tõlkijaid. Me oleme kaasanud enda partneriteks välistudengeid näiteks või siin töötavaid inimesi, kes räägivad siis mõnda vähem levinud keelt, et me lihtsalt ise ei saa hakkama. Hea näide jälle Ukraina kriisist, kui me ei teadnud, milleks me peame valmis olema, kui palju neid ukrainlasi tuleb, kas nad räägivad vene keelt, kas nad tahavad rääkida vene keelt või nad tahavad rääkida ainult ukraina keelt, siis ma tegin ühe üleskutse, et me otsime ukraina keele tõlgi kontakti ja tegelikult mul tuli vist paari tunniga circa 200 e-kirja, kes kõik olid valmis abistama. Nii et tegelikult see tahe abistada meid ja ka nendel välistudengitel ja siin töötavatel välisriikide inimestel on tegelikult väga, väga suur. Ja ma ei tea, kas mu aeg saab juba täis või on täis. Igatahes ma lõpetan ka nüüd oma selle pika jutu. Ma lõpetan sellise meie strateegia pildiga ja mulle meeldib kõige rohkem seal üleval see maailma parim politsei, see armas koeraga tegelane seal. Ja meie tahame alati öelda, et meie oleme maailma parima politsei, maailma parim tõlketeenus. Ja meie piirivalveosakonna juht 𝒂𝒂𝒂𝒉 on öelnud, et meie kõik need kriisid, mis meie teele, meie asutuse teele on veeretatud, on tõestanud, et kõigil PPA inimestel, ehk siis 4500 inimesel on oma roll Eesti piiri turvalisuse ja turvalisuse tagamisel. Ja see väide, et Eestil on 4500 piirivalvurit, ei ole tegelikult üldse lihtsalt sõnakõlks. Ja meie tõlgid panustavad iga päev turvalisuse tagamisse nii Eesti piiri peal kui piiride sees. Aitäh teile! Aplodeerime. Et kas teil on küsimusi praegu, et nii, okei, võtame. Ja, no võtame, et Kätlin on meil muidu ka siin arutelu ringis, et saab pärast küsida arutelu ajal ka, aga võtame ikka paar küsimust ka. Jaa, ikka. Me räägime ise omavahel ja meil on asutuses ka kaplani teenus olemas või selline kaplanid, et saab nende poole pöörduda ja ka psühholoogiline teenus on tagatud, kui see vajadus peab olema. Ja me tõlgitsavad lisaks siis ka turvataktika koolitust. Me küll politsei vormi ei kanna, aga vahepeal me kanname kuuliveste vajadusel, et kõik selliseid koolitusi me saame ja juhendamisi. Et meie tunneme, et meie turvalisus on tagatud, aga siiski nende raskete teemade eest ja nende eest otseselt keegi ei saa meid kaitsta ja tõesti tekib ka selliseid õnneks mitte füüsilisi ründeid, aga verbaalseid ründeid ikkagi on, et kus tõlki hakatakse, kuidas ma ütlen, sõimama ikkagi rõvedate sõnadega. Et neid on paraku ette tulnud. Ja ikka küsivad. Aga meil on selles mõttes, et meil on sellised head toetavad kolleegid, et me lihtsalt ütleme nii, et vahutame omavahel ka päris palju, et üritame neid pingeid. Ja sa peadki suutma kõik need endast kuidagi mööda lasta, et sul oled nagu teflon natukene. Hinge ei tohi midagi võtta. Siis ei jaksa seda tööd teha. Palun. Jah, et loomulikult on, et me arutame selle läbi ja mina, kui PPA-sse tööle tulin ka alustuseks tõlgina, mina ütlesin kohe, et mul olid endal kodus sellel ajal väiksed lapsed, mina ütlesin, et mina mingisugust lastevastast vägivalda või seksuaalvägivalda ei suuda tõlkida, et minul läheb see filmilind kohe käima ja mina ei suuda. Ja ma ei saanud ka ühtki sellist teemat. Et meil on
inimesed on erinevad, et kõik ei tule toime selliste teemadega ka. Nii, ma annan nüüd mikrofoni, sellepärast, et siis kostub see eetrisse ka. Kas te PPA-s õpetate politseiametnikega välja, et töötada koos tõlgiga? Et siis jah või ei ja miks ja kas see on oluline teie arvates? Jah, see on väga oluline. Meil on selline koolitus välja töötatud nagu sisekoolitus, siis nagu koostöötõlgiga ja me oleme seda seal erinevates üksustes teinud ka, aga meil on lihtsalt inimesi nii palju, meil tõlketellijaid on mingi 2500–3000 inimest ja inimesed ka ju vahetuvad, liiguvad, et jah, me jõudumööda teeme, me jõudumööda juhendame, aga see on muidugi jah oluline, et mida tõlgilt oodata, mida tõlgilt mitte oodata, et kuna iga menetleja on erinev, siis need ootused võivad olla ka mõnikord võib-olla sellised, mis ei lähe tõlgi rolliga kokku. Ja eks kuna see tõlkeolukorrad on ka erinevad, siis seal võib ka jooksvalt tekkida selliseid olukordi, mida tuleb siis pärast lahendada. Nii, üks küsimus on siin Zoomis ka, kuidas arvestatakse tööaega üle tööd? Tööaeg on meil tegelikult ikkagi selline tavapärane kontori tööaeg, ehk siis 8 tundi päevas. Aga jah, meil on valvegraafikud ja loomulikult, kui on siis ületund, siis on ületund. Et saab siis täpselt nii, nagu seaduses, töölepingu seaduses kirjas on. Et me ei eelda, et kõik me 24/7 tööd teeme, aga mõnikord on sellised ajad. Hästi, aga äkki või tahad ühe kiire küsimuse veel küsida? Ma annan mikrofoni ka, sest et muidu need Zoomis olijad ei kuule. Kas tõesti õnnestub leida tõlgid kõikide nende tõesti väga harva kasutatavate keelte jaoks, inimeste jaoks, kes siis piirile tulevad ja kui ei leia, mis te siis teete? Hea küsimus. Siiamaani me oleme vist, mis aastal see nüüd oli, 2020 või 2021 õnnestus meil saada lepingud 2 sellise tõlkekeskusega, mis on telefonitõlkekeskused. Üks neist on tegelikult ka Frontexi partner ja on 𝒂𝒐𝒂𝒓 ─ partnerid, et nemad pakuvadki 24/7 tõlketeenust 300 keeles, inglise keele vahendusel, aga inglise keel ei ole meil õnneks probleemiks. Ja üldjuhul me saame nende kaudu abi. Viimasel ajal meil on suur väljakutse usbeki keele tõlkide leidmisel. Meil on millegipärast väga palju usbekke saabunud siia. Ja need kõnekeskused jäävad mõnikord hätta, nii et kui keegi teab kedagi, siis andke märku. Nii, aga aitäh, Kätlin, siis selle huvitava sissevaate ees ka politsei tõlkide töösse. Aga nüüd ma kutsun siia Anu Frantsi siis Euroopa Komisjoni eesti keele tõlkeosakonnast ja Anu on siis meil see tagalatöötaja nii-öelda, kes räägib siis natuke sellest, et kuidas komisjoni kirjalikud tõlkijad siis töötavad kriisis ja võib-olla ka siis püüavad meid kõiki ette valmistada järgmiseks kriisiks. Nii, ma tulen siit eest ära, palun. Ma panen endale kella ka igaks juhuks käima, et ma siin liiga pikalt ei tee. Nii, tere! Mina olen Anu Frants ja olen tõlkija Euroopa Komisjonis ja räägin teile siis sellest, kuidas tõlkimine on korraldatud Euroopa Komisjonis, ehk siis kes, mida ja kuidas teeb ja toon sisse ka siis rändetemaatikat. Olgu kohe öeldud, et Euroopa Komisjonis on suuline ja kirjalik tõlge lahus ja kirjaliku tõlkega tegeleb siis kirjaliku tõlke peadirektoraat, kus töötajaid on kokku circa 2000 ja nendest 70% on siis tõlkijaid. Ja asume siis nii Luksemburgis kui Brüsselis. Keeletöö on korraldatud keeleosakondade kaupa, et eesti keelel on oma osakond ja eesti keele osakonnas on circa 55 töötajat või siis mitte töötajad, vaid tõlkijad, pluss siis assistendid ja juhtkond. Tõlgime peamiselt eesti keelde
ja põhilised tekstid, mida me tõlgime, on seotud siis õigusloomega ehk 55% nendest tekstidest olid erinevad õigusaktid. Lehekülgedes väljendatuna tõlgime päris palju. Siin on nüüd toodud välja nii 𝑷𝒂𝒕𝒓𝒊𝒄𝒌 eelmisel aastal tõlgitud lehekülgede arv, mis on siis pea 2,8 miljonit lehekülge, millest siis 37% saadeti välistõlkesse. Ja võrdluseks on näha ka, et Eesti osakonnas siis enam-vähem sama suures mahus saadeti tõlkeid välja välistõlkesse. Selleks, et nüüd sellise koormusega toime tulla, peab olema paigas päris hea töökorraldus ehk siis kindel ja selge töövoog. Ja siin on toodud välja siis tõlkimise töövoog. Osalejaid on siin palju, aga igaühel on konkreetsed ülesanded, nad teavad, mida nad peavad tegema ja millal. Ja kõigepealt tuleb siis tellimus sisse läbi planeerimisosakonna, jõuab alla sinna, kus me näeme, kus on 𝒏𝒂𝒐 ja 𝒏𝒂𝒐 keeleosakonda. Keeleosakonnas jaotatakse siis ülesanne ära ehk määratakse tõlkijale, tõlkija tõlgib, toimetaja toimetab, tõlkija vaatab toimetatu üle, teeb vajalikud parandused, finaliseerib tõlke ja saadab ühtlasi siis tõlke finaliseerides ka selle tööga siis seotud tõlkemälu kesksesse tõlkemällu, mis tähendab seda, et tehtud töö ei lähe raisku, vaid me saame pärast neid ühikuid kohe uuesti kasutada, kui peaks olema vaja. Ja seejärel teeb veel viimased toimingud enne tellijale tõlke tagasisaatmist assistent, kes kontrollib tehnilise poole pealt, kas dokumendiga on kõik korras ja saadab selle siis juba tellijale ära. On selge, et kui tekib olukordi, kus tõlke maht läheb väga suureks, näiteks kui me siin kõik räägime täna kriisiolukordadest, meie jaoks on kriis siis, kui tuleb sisse kas väga lühikese tähtajaga mingisugune töö või mitu tööd või siis, kui lihtsalt tõlkemaht mingite pakettide puhul näiteks, mis koosneb mitmest dokumendist, läheb väga suureks, siis on rühma juhtidel olemas ka teatud mänguruum. Kõigepealt muidugi tulevad kohe siin meile appi meie head koostööpartnerid, välistõlkijad. Nagu eespool slaidis oli ka mainitud, siis eelmine aasta siis üle 38% läks tõlgetest välistõlkesse või töödest välistõlkesse. Aga alati ei ole võimalik välistõlkesse tööd saada, kas siis sel põhjusel, et tähtaeg on väga lühike või siis on lihtsalt tegemist sellise dokumendiga, mida välja saata ei saa. Ja sellisel puhkudel siis on näiteks võimalus see dokument jagada ka mitme tõlkija vahel maja siseselt või kui ütleme, et see toimub siis nii-öelda veel tavaliselt tavatöö ajal, aga kui on vaja, eks me siis töötame ka töövälisel ajal. Ja kui oli siin COVID-kriis kevad, 2020 kevad, siis ütleme nii, et meie olime väga hõivatud ja meil oli väga pingelised ajad, et oli nii töötamist töövälisel ajal kui ka komisjonis nagu PPA-l on meil valve 24/7, mis tähendab seda, et tegelikult peab olema valmisolek igal ajal. Tõlkija käsutuses on siis igapäevaselt oma töö tegemiseks erinevad andmebaasid, programmid, liidesed. Ma arvan, et siin olijatele on kõikidele teada 𝒂𝒂𝒓𝒄𝒉, Eurlex, stuudio ja nii edasi. Ma nendele ei hakka pikemalt peatuma. Kasutame ka masintõlget ja siis e-translation ja tavaliselt pannakse nüüd ise juba iga tööga tõlkijale kaasa ja tõlkija saab ise otsustada töö käigus, et kas tal on sellest pigem kasu, et kas ta kasutab seda või kui ta leiab, et see pigem segab, siis ta saab selle lihtsalt eemaldada. Aga tahaksin peatuda hoopiski
Teisel aspektil ehk lisaks nendele erinevatele programmidele on meie tõlkijatel võimalus ka töö käigus suhelda tellijaga, ehk kui tekib küsimus näiteks viidete osas või tõlgenduse osas, siis me saame täpsustusi tellijalt küsida, vajaduse korral saame võtta ühendust ekspertidega, näiteks rände temaatikaga seoses on meil heaks kontaktiks Eesti alaline esindus Euroopa Liidu juures, kellega siis vastava teemaga seoses on konsulteeritud. Näiteks kui oli ka siin viimane suur rändepakett, mis siis tuli meie majast läks välja 2020 sügisel, siis ka selle rändepaketi osas sai konsulteeritud siis alalise esindusega. Ja on selge, et tõlkija teeb oma tööd, aga tõlke kvaliteet lõppkokkuvõttes sõltub ikkagi ka väga palju sellest, kuidas on koostöö sujunenud tõlkes siis erinevate osalejate vahel, ehk siis kui hästi on koostöö, kui hea on olnud koostöö näiteks tõlkija toimetaja vahel, tõlkija tellija vahel, tõlkija eksperdi vahel, tõlkija assistendi vahel ja ka tegelikult tõlkija jurist-lingvisti vahel. Et seda poolt ei saa alahinnata. Lisaks on meil ka muidugi koolitused, mis siis valmistavad meid ette ka järgmisteks olukordadeks erineval teemadel, on need siis spetsiifilised valdkonnapõhised koolitused või võivad ka olla üldkeelelised ja teinekord lihtsalt niisama huvitavad koolitused. Ja muud allikad või lisaallikad, no igaüks peab ennast ka ise harima, lugema kõiksugu kirjandust, millest võib kasu olla, näiteks on siis selleks õiguskeel, ajakiri õiguskeel või on see juriidika ajakiri ja näiteks just eelviimases juriidikanumbris oli paar päris huvitavat artiklit, mis puudutasid rändevaldkonda. Ja rändevaldkonnast rääkides siis ei ole tegemist väga homogeense valdkonnaga, et siin on neid erinevaid temaatikaid päris palju, on need siis varjupaiga küsimused või on Schengen, mis toob siis Schengen ja sisepiirid või ebaseaduslik ränne, seaduslik ränne, välispiirid ja kui me nüüd vaatame nendesse mullidesse nii-öelda sisse, siis sealt avanevad veel oma maailmad, et näiteks varjupaiga küsimuste puhul ütleme, et me ootame, et seal on erinevad õigusaktid, siis, mis puudutavad näiteks vastutava liikmesriigi kindlaks määramist või siis, mis puudutavad varjupaiga menetlust või vastuvõtutingimusi või varjupaigaametit, aga samas on seal ka Eurodac määrus, mis on hoopis teise iseloomuga ja mis räägib hoopiski kolmandate isikute sõrmejälgede andmebaasist. Või näiteks, kui me vaatame ebaseaduslik ränne ja tagasisaatmine, siis sealt lisaks ütleme siis oodatavatele teemadele, nagu näiteks tagasisaatmisdirektiiv ja kõik sellega seondub, avaneb seal ka teema näiteks hoopiski tagasivõtulepingutest, mis läheb ühes suunas. Siis Schengeni puhul loomulikult see on täiesti oma maailm, Schengeni piirieeskinnad, kõiksugu vissid ja sissid ja muud asjad. Ühesõnaga, mis ma tahan öelda, on see, et need teemad on omavahel väga põimunud, on erinevad teemad ja sellega peab tõlkija erinevate dokumentide tõlkimisel ka arvestama. Ja see on lihtsalt toodud näitlikustamiseks siin, et kuidas siis ka, need on nüüd küll juba avaldatud dokumendid, mis Eurlexis on, aga siin on näha siis näiteks, et ka sellise, see ei ole iseenesest pikk õigusakt, aga et ka juba selle pisikese aktiga seotud on päris mitmed õigusaktid, et millega siis kas, viitamisel puhul võib olla tegemist see, et viidatakse lihtsalt, et tuleb võtta arvesse seda teist ja kolmandat, aga teinekord defineeritakse ka mingisuguseid mõisteid läbi teise õigusakti, mis omakorda viitab järgmisele õigusaktile ja ühesõnaga neid jälgi tuleb siis tõlkimise käigus ajada, et seal terminoloogiliselt midagi segamini ei läheks. Ja kirjaliku tõlkimise kui ka suulise tõlkimise puhul alati tekib küsimus, et erinevad termini küsimused. Ehk kuidas mingi asja kohta siis kõige parem oleks öelda või kõige täpsem oleks öelda. Ja siin siis räägiksingi
mõnest üldisemast terminist, mis rändevaldkonnas käib erinevatest tekstidest läbi. Kindlasti kõik, kes on puutunud kokku rändeteemaga, siis tekib küsimus, et kuidas neid inimesi siis nimetada, kas need on põgenikud, kas on pagulased, on neil mingi vahe või võib nende vahele tõmmata võrdusmärgi. Ma ei tea, kas teil on olnud kokkupuudet? Ei tea. Et kui vaadata erinevaid artikleid, mis on ilmunud või siis netis näiteks, siis seal on nii ühte kui teistpidi. Aga samas on neid mõisteid ka defineeritud erinevate näiteks selle valdkonnaga tegelevate organisatsioonide kodulehel nagu Pagulasabi ja ka teised. Ja enda jaoks tegelikult just Ukraina kontekstis on olnud võimalik teha selline skeem, mis võib olla ka abiks teistele või millest võiks lähtuda. On siis, et tegelikult põgenikke on 3 liiki, ehk siis pagulased, täiendava kaitse saajad ja ajutise kaitse saajad. Ja mis neist siis eristab? Neid võib eristada tegelikult lihtsalt erinevate märksõnade abil, ehk pagulastega seondub siis nii-öelda tagakiusamise oht. Et kui seal päritoluriigis ohustab neid tagakiusamine, siis kas rassilise, usulise, poliitiliste veendumuste ja nii edasi alusel. Kui me räägime täiendava kaitse saajatest, siis siin ka ohustab siis neid inimesi, ütleme, et neid võib ohustada surmanuhtlus või piinamine või võib olla ka otsene oht elule, aga selle põhjuseks on siis kaos näiteks selles riigis. Ja kolmandana on siis ajutise kaitse saajad ja siin võiks olla siis märksõnaks hoopiski massränne. Et mis neid eristab siis nendest 2 esimesest on, et 2 nii pagulase kui täiendava kaitse saaja puhul toimub siis taotluse läbivaatamine iga üksikjuhul eraldi, menetlus on pikk, võib kesta kuid ja kuid ja kuid, siis ajutise kaitse saajate puhul määratakse tegelikult kindlaks teatud konkreetsele siis sihtrühmale, teatud eeldused rahvusvahelise kaitse saamiseks. Ja selleks siis kindlasti kõik teavad, selle aasta märtsikuus siis aktiveeriti tegelikult Euroopa Liidus ajutise kaitse saamise direktiiv, mille alusel siis ka Ukraina põgenikud ajutise kaitse said, kes siis seda taotlesid. Nii et ütleme, et Ukraina põgenike puhul siis, kui siin ukrainlastest rääkida, siis ikkagi tegemist on põgenike, mitte niivõrd pagulastega. Teiseks tooks kindlasti igalt poolt läbiv migrant. Erinevaid variante, rändaja, sisserändaja, migrant, välismaalane. Millegipärast rändaja ei ole hästi tahtnud juurduda erinevates tekstides, et rändajaga tekib selline nipernaadilik kuidagi tunne, et oi, see on niisugune mingi seikleja, ei tea, et kas see ikka, tal on nagu teatud seosed tekivad. Et migrant tundub, et on nagu tummisem ja natuke karmim ja et see kuidagi sobib hästi. Aga ütleme nii, et ja kui me vaatame näiteks migration, et ränne ei teki mingisuguseid emotsioone sellega, kõik tundub täiesti normaalne. Ja eks erinevates kontekstides tulebki kasutada tõenäoliselt erinevaid vasteid, aga meie oma tekstides siis oleme ikkagi jäänud rändaja juurde, et sealt tekivad kõik need erinevad muud seotud mõisted, et rändaja siis üldmõistetele sisserändaja ja väljarändaja. Aga jah, siin kontekstipõhiselt olen toonud ka välja näite, et näiteks irregular migrant, kui ühes kontekstis ta on ebaseaduslik rändaja, siis sõltuvalt kontekstist võib teda tõlkida ka hoopis teistmoodi ehk välismaalaseks.
ehk siis välismaalase riigis viibimise seadustamine selle konkreetse asja puhul. Siis on veel huvitav termin, mis sageli tuleb rändevaldkonna tekstides, on return. On ta siis, kas on tagasisaatmine või on tagasipöördumine või mis ta siis ikkagi on. Jällegi ütleks, et oleneb kontekstist, aga tagasisaatmine terminina on defineeritud tagasisaatmisdirektiivis. Ja see termin on siin esitatud. Nüüd olen näinud ka, et meie kasutame sellele direktiivile viitamisel vastet tagasisaatmisdirektiiv. Erialases kirjanduses olen näinud ka, et kasutatakse naasmisdirektiiv. Naasmise puhul tekib, olenevalt siis tõenäoliselt inimestest, aga keeletunnetuslikult naasmise puhul oleks nagu tegemist millega, et ma ise nagu tahaksin kuskile minna ja et ma olen nagu ise see, kes otsustab. Aga kui me tegelikult sisu vaatame nüüd konkreetselt selles kontekstis, siis tegelikult ju inimene on tabatud ebaseaduslikult riigis ja tal on tehtud kohustus riigist lahkuda ja siis on tal kaks võimalust, kas ta teeb seda vabatahtlikult ehk ise läheb või tehakse seda sunniviisiliselt. Et sel põhjusel tundub nagu, et see tagasisaatmine annab siin selle mõtte võib-olla paremini edasi, aga ei saa ju selles mõttes keelata, see on läinud käibele ja seda nagu kasutatakse, seda naasmist. Ja siis on veel üks termin. Siin tahtsin rääkida sellest, et on teinekord terminid, mis esmapilgul tunduvad sarnased. Et kui me vaatame border control, border checks, tõlkima hakates, kui meil tuleb see tavalises tekstis vastu, piirikontroll, kõik on üks piirikontroll, ja siis, et küllap see ongi üks ja sama asi. Aga tuleb olla tähelepanelik, sest tegelikult võib olla tahtlikult see nii ja nendel on ka sisuline vahe. Ehk näiteks Schengeni piirieeskirjade kontekstis tekib siin see küsimus, et mis mida hõlmab. Ja eesti keeles on neil siis erinevad vasted ka, ehk siis piirikontroll, kontrollid piiril ja patrull- ja vaatlustegevus ja need siis kõik hõlmavad nagu erinevaid lõike piiril. Ja näiteks samasugusele eristusele viidatakse ka Frontexi määruses, et siit tulebki see, et erinevad dokumendid on omavahel seotud ja alati tuleb nagu vaadata, et nii-öelda kes kellega käib. Ja viimaseks tooksin sellise näite, kus tegelikult termin võib ajas, eestikeelne vaste võib ajas muutuda, ehk civil protection, mis vist nõukogude ajal veel oli tsiviilkaitsena teda tõlgiti, aga siis hiljem hakati selle vastena kasutama kodanikukaitset ja meil nagu sellega endal probleeme nagu ei olnud. Ja kuna ta oli jaatesse ka kantud ja usaldusaste oli suur, siis me muudkui tõlkisime kodanikukaitse, aga siis ükskord Eestit külastades ja suheldes Siseministeeriumiga, siis öeldi, et tegelikult, et meil on olemas selline vaste, et me ei kasuta et nende puhul tekib siin vastuolu, et kui me ütleme kodanikku, et siis see nagu ainult hõlmaks kodanikke ja et siis nagu osa elanikkonnast jääks välja, et meil on selline vaste, nii et ütleme, et mõisted, ja siis me parandasime loomulikult selle vaste jaates ka ära, et mõisted ajas muutuvad ja sellega tuleb kaasas käia. Ja sellega ma põhimõtteliselt ka lõpetaksin, aitäh, kui on küsimusi. Ma annan mikrofoni ka siis.
küsiks selle andmebaasi kohta, et Jaate. kas see on kuidagi avalik või kas saab seda kuidagi kasutada? Ja loomulikult Jaate on täiesti avalik, et seda saavad kõik kasutada, seal on kõik Euroopa Liidu keeled sees. Kui te lööte sisse näiteks kas või internetis Google'isse Jaate, siis sealt saab edasi. Saate näidata, kuidas seda kirjutada? Jaa, see oli meil siin tõlkimise. Ahah, siin Jaate, jah. Ja no Jaate on siis institutsioonide vaheline terminibaas. Ja see on hästi Euroopa Liidu spetsiifiline, et seal on väga palju erinevat terminoloogiat, mida siis kasutatakse Euroopa Liidus, ja selleks on siis õigusaktide andmebaas, Euroopa Liidu õigusaktid ja muud aktid, mis avaldatakse selleksis. Ehk siis nagu ütleme Euroopa Liidu riigiteataja. Nii, kas on veel küsimusi? Vaatan, et nii, Zoomis ka üks küsimus. Kas peale Jaate on veel olemas mõni rändeteemaline terminibaas? Frontexil endal, ma ei tea, kas sa Frontexi kohta oskad vastata? Ma Frontexi kohta ei oska eraldi öelda, aga on Euroopa rändealase võrgustiku andmebaas, EMN, ja nendel on ka oma, ütleme siis sõnastik, kust saab erinevaid termineid otsida, ja see on ka netis saadaval. Ma nüüd ei tea, kas ta mis kujul täpselt, et ta vahepeal oli ühtemoodi saadaval, aga ta olemas on, et sellele pääseb juurde või siis vajadusel saab Tigari kaudu, kui muud moodi ei saa. Aga hästi, siis aitäh, Anu, ja ma arvan, et võta kohe istet siia tugitooli, et ära sinna taha kaugele laua taha minegi enam, et lähme kohe siis oma väikse aruteluga edasi. Et küsimusi saab siis esitada veel kõikidele esinejatele ka selle arutelu ajal. Et ma palun siis Kätlinit veel siia ja Kristi Okma ka siis siia meie juurde tugitoolidesse. Võtan korraks ja paperi. Ma võtan selle arvuti ka siia kaasa, et kui tuleb Zoomis veel küsimusi, siis me saame siin neid jooksvaid vaadata. Kas kohad on ette määratud? Ja ma liigutan ära vahepeal siit selle puldi. Nii, Anu tuleb ka kohe ja siis tuletan vahepeal meelde ka, et võib minna võtta vahepeal suubisteid, kohvi. Aga tegelikult ei olegi sinna lõunani enam kaua aega, nii et lähme siis siit kohe nende küsimustega edasi. Et nüüd meil on ka selline huvitav siis praktiline katse, et kuidas kogu see meie tõlkimine siin toimima hakkab, et meil on 2 inimest, siis ingliskeelset inimest on veel veebis, nii et siis selline edasi-tagasi tõlkimine meil siin peaks tööle hakkama. Aga hästi, ma siis paari sõnaga võib-olla ütlen kõigepealt, kes meil siin on, et endiselt Kätlin Arakas siis Politsei- ja Piirivalveametist ja Anu Frants siis komisjoni kirjaliku tõlke peadirektoraadist eesti keele osakonnast. Lisaks on meil siis veel ka siin Kristi Okma, kelle ma kutsusin siia kui praktiku ja natuke ka sellepärast, et muidu me oleme hästi selline institutsioonide keskne siin, aga et siis on ka väljast inimene, kes saab nagu oma vaadet asjale tutvustada, et Kristi on siis MTÜ Mondo humanitaarabi ekspert, kui ma nüüd õigesti ütlen, ja lisaks sellele oled siis enne töötanud ka tõlgina. Ja veebis on meil siis Samar Salah, kes meile tegi enne ettekande Frontexi tõlkide tööst ja lisaks veel Remko Ruiter, kes on siis Euroopa Komisjoni suulise tõlke peadirektoraadist ja ta on Hollandi tõlk, aga lisaks sellele on ka nende sellise avaliku kuidas see public interpretation siis avaliku sektori tõlke teemadega ka kursis ja osaleb siis ka täna meie vestluses. Aga
no nüüd selle tänase jutu põhjal mulle üha enam nagu tundub, et see tõlgitöö ongi natuke nagu kiirabi või päästeamet, et 24 tundi valmisolekut ja tuleb pea ees hüpata kuhu iganes, et kuhu parasjagu vaja on. Et see ikkagi nõuab ju tegelikult sellelt tõlgilt või sellelt inimeselt ikkagi selliseid väga spetsiifilisi isikuomadusi, et ma võib-olla küsingi Kristi sinu käest kõigepealt, et kuna kõik teised on siin juba rääkida saanud, et mis need isikuomadused on, et milline see tõlk peab siis olema, et ta ikkagi nagu sobituks selle ametiga ja saaks kenasti hakkama? Tere, ma arvan, et täpselt nagu Samar ütles, et need omadused, üks asi on see, et sa oskad keelt, aga teine asi on ka see, et kuidas sa seda nagu selle inimesega, selle kontaktiga lood, et see on hästi siuke, seal peab olema mingisugune instinkt äkki olemas, selles suhtes ta on siuke balansseerimise töö nagu ikkagi, et ühelt poolt sa pead kuidagi suutma mitte liiga sügavalt asja sisse minna, et ise mitte olla mõjutatud, sest et kui sa hakkad seal koos temaga nutma, siis sellest ei ole ju lõpuks kellelgi kasu, on ju. Aga samas, kui sa paratamatult see võib juhtuda nii, et sa pead seda kuidagi kontrollima, on ju, et aga samas sa pead ka olema piisavalt neutraalne, et sa suudad neid asju nagu tõlkida ja isegi kui sa saad täiesti aru, et see jutt, mida ta ajab, võib täiesti vale olla ja sa pead seda nagu et sa ei tohi oma emotsioone sinna nagu, kui sa pead seda ühte ja sama lauset 5 korda kordama ja sa tead, et sa kõlad nagu sa tead, et see on nagu, mina ju tõlgin seda sellisena, et ma valetan praegu, on ju, ja see on nagu evident to everyone, siis siuke huvitav, sa pead lihtsalt olema hästi paindlik ja olema suuteline erinevate inimestega nagu tegelema, et see on, ja ega alati ei tule ka toime sellega piisavalt hästi, ma arvan. Aga kuidas tõlk ennast nagu selleks olukorraks ette valmistab või sinu enda kogemuse põhjal, et kui, ma ei tea, sind kutsuti kuskile tõlkima mingisse olukorda, sa tead, kes need inimesed seal on? No kui PPA helistab ja kutsub näiteks kinnipidamiskeskusesse kell 11 öösel, kuidas sa selle ette valmistad? Ütled oma perele, et kuulge, tšau, et ma nüüd lähen tõlgin, selles suhtes, et ega seal see mentaalne, sa pead lihtsalt suutma seda kuidagi moodi ja eriti kui mina näiteks ma ei töötanud nendega, et ma olin siuke inimene, kellega lihtsalt võeti ühendust, oli vajadust, teist varianti tol hetkel ei olnud, siis sa pead lihtsalt, just see paindlikkus ongi see, et üritad ennast siis, ma ei tea, seal autos või kus iganes lihtsalt kuidagi sellesse momenti nagu selleks momendiks nagu ette valmistada. Et ta ongi, ja selles suhtes, et kui sa oledki ametist tõlk, siis võib-olla see on nagu natukene veel nagu sinu amet. Aga kui see ongi reaalselt see, et tegelikult mul on teine töö, aga ma olen nii-öelda freelance tõlk, siis ka minuga võetakse ühendust jumal teab mis hetkel, siis see ongi lihtsalt see, et kas ma olen ise suuteline seda tegema ja kui ma reaalselt millegi pärast tol hetkel ei ole suuteline, siis ma lihtsalt keeldun seda tööd nagu tegemast. Ma arvan, et lihtsalt peab hästi eneseteadlik olema sellel hetkel. No Käti, ma küsin nüüd sinu käest, et kui siin Samar enne ütles, et tõlke tegelikult on üsna lihtne leida, aga samas nagu häid tõlke jällegi ei ole, et kuidas siis meil Eestis on, et kas meil on neid inimesi võtta ja kui nagu head ja pädevad nad ikkagi on? Sõltub keelest, eks ju, et ma arvan, et vene ja inglise keele tõlke häid ja pädevaid ja selliseid Euroopa Liidu keeli nii-öelda on lihtsam leida. Aga nagu Samar ka ütles, et tõesti, kui on seal see oromo keele tõlke, et kuidas me ikkagi kontrollime, et mida ta täpselt tõlgib ja kas ta tõlgib üldse või ta räägib oma juttu, sest me seda keelt ei oska. Ja ega tegelikult meil on ka sellised olukordi olnud, kus see tõlk, kelle me kaasame ja kellest me võib-olla aru ei saa,
kes väljub oma rollist ja näiteks hakkab rääkima mingisugust enda juttu. Tekib kahtlus, et ta ei tegele tõlkimise, vaid näiteks nõustamise või et ta väljub oma rollist, et ta ei ole enam neutraalne. Et neid olukordi on meil olnud ja oleme pidanud ka tõlke välja vahetama selle pärast, jah. Kuidas te siis ikkagi nagu teada saate, et ta ei räägi nagu seda juttu, mida vaja ei ole, kui te ei oska seda keelt, et saate kehakeelest kuidagi aru või? Jah, eks seal on, kuna ka need, kes seda intervjuud läbi viivad, on need siis menetlejad või on need rahvusvahelise kaitse menetlejad, siis eks nad on kogenud ja pädevad ja nad saavad aru, et midagi on valesti. Ja meil vahel on ka siis ju see releetõlk, eks ju, et ütleme inglise-eesti, kui see inglise keele kaudu käib. Et kui mina ütlen ikkagi ühe lause ja sealt tuleb selline 5 minutit juttu mingis keeles, mida ma aru ei saa, siis on tõenäoline, et see pole päris see. Ja muidugi sellel inimesel, keda me tõlgime, siis temal tekib ka ju selline suur kiusatus hakata otse suhtlema siis selle tõlgiga, sest see tõlk ju räägib tema keelt ja saab temast aru. Ja meil on täiesti tavalised need olukorrad ka vene keele tõlkidel, kui inimene on seal politseis, ta on närvis, stressis, kriisis ja siis ta küsib, et aga mis minust saab, kas mind pannakse nüüd vangi, et hakkabki seda tõlgi käest küsima ja tõlk ei tohi nendele küsimustele vastata, kuigi ta võib teada, mis saab. Aga ta ei tohi vastata. Aga jah, raske on neid vähem levinud keeli leida. Väga raske. Aga oletame, et te nüüd leiate inimese, kes oskab siis seda keelt, mingit vähem levinud keelt, et aga kas te teete sellele inimesele kuidagi taustakontrolli, vestlete temaga või kuidas te nagu nii-öelda otsustate, et jah, selle inimese me nüüd võime oma teenistusse võtta? Jah, meil on sellised teatud protseduurid ja me muidugi ka juhendame tõlke, kui me teame, et on näiteks siin Eestis töötav IT-insener, kes oskab juhuslikult pustu keelt, ongi sealt pärit ja valdab ka suurepärast inglise keelt, et me juhendame siis, milline see tõlkimise protsess on. Meil on oma sellised juhendmaterjal, mille ta siis peab läbi lugema. Ja siis, aga jah, kõik meile ei sobi, lihtsalt erinevatel põhjustel. Et ja ka tausta poolest, mõnikord ma mõtlen tausta poolest selles mõttes, et kui ta on ikkagi otse sealt riigist tulnud ja seal on erinevad olukorrad. Ma küsin sama küsimuse, Samar, sinu käest, et kuidas teie taustakontrolli teete või kas teete, kui te siis tõlke otsite? Our companies are using the background check. They have to be security clearanced before they are being deployed in our teams. So this is how we do it. But to be honest with you, if they do a test for languages or I cannot answer you on this. But from my personal view, some of these companies that are making the test or the language test, it's not up to date. Aga ma küsin siis ikkagi võib-olla enne, meil oli siin juttu sellest tõlgist ja kultuuride vahendajast, et mis seal ikkagi see vahe on, et kas meil Eestis on ka nagu kuidagi teeme sellel vahet, et kas meil on ka kultuuride vahendajaid siin Eestis või meil ikkagi on pigem need inimesed tõlgid või ma ei tea, kuidas võib-olla Kristi alustame sinust, et nagu seal oma tööga seoses ilmselt peate tegema kõike, et kas meil on nagu mingi selge vahe nagu selle kahe? Ma
selles suhtes ma ei saa öelda, et ma olen tajunud, et siin Eestis näiteks sellist asja on. Aga ma olen küll aru saanud, et väga tihti, kui ma olen seda teinud, siis ma olen pidanud ka seda rolli võtma. Et kui näiteks ma olen PPA-s käinud tõlkimas, siis vahest ongi see moment, kus reaalselt ongi vaja midagi tõlkida, aga ma saan aru, et ma nagu tavaliselt olen isegi sellest rollist välja astunud, aga ma olen astunud sellisel moel välja, et ma olen nagu konsulteerinud siis selle menetlejaga, et kas ma võin, nagu selles mõttes, nagu see nagu, kui see asi lihtsalt nagu ei liigu mitte kuhugi ja mul on endal nagu mingisugune tunnetus, et nagu võiks tegelikult niimoodi küsida või seda teha, et see võib-olla aitaks selle asjale juurde, siis ma nagu tavaliselt olen ikkagi pakkunud. Ma ei ole seda ise teinud niimoodi ja isegi kui on tekkinud sellisel momendil, vahest on need tõlked ka olnud sellisel moel, et inimene nagu ütleb midagi ja ma tegelikult ei saanudki aru, mida ta täpselt tahab sellega öelda, siis ma nagu pean ka lisaküsimuse nagu seal küsima, et ma ikkagi annan siis teada, et ma olen küsinud selle lisaküsimuse, sellepärast et lihtsalt, et aru saada lõpuks nagu mis on see sõnum, mis sealt on tulnud. Nii et ma olen selle nii-öelda kultuurilise vahendaja nagu rolli lihtsalt sinna inkorporeerinud ja ma olen seda teinud nii, et nad teavad seda, et kui ei oleks neile sobinud, nad oleks mulle öelnud, palun ära tee, aga tavaliselt on see alati olnud nagu pigem nagu abiks. Selles suhtes ma olen olnud teistes situatsioonides ka, kus see kultuuriline, see oli mitte väga formaalne olukord seal Sloveenias, siis kui olid need suured, see mässränne toimus aastal 2016-2015 ja rongidega tuldi. Ma lihtsalt sattusin sinna vabatahtlikuna 12 tundi, et see ei olnud üldse nagu, see oli minu enda initsiatiiviga ja ma olin teiste inimestega seal koos ja lihtsalt, ma ei olnud üldse ette valmistatud selle jaoks isegi, et mulle kuidagi määrati see roll lihtsalt, et olla ja seal oli tõesti see olukord ikkagi, sa pidid kõike olema, et seal ei olnud nagu mingisugust debriefingut ega midagi, lihtsalt vaadati, et mis keegi oskab seal vabatahtlikuna teha. Minule siis sattus see, et ma aitasin seal politseinikel ja kõik need erinevad piirivalveametitel seda tõlkeprotsessi nagu läbi viia ja see oligi kokku tulnud, et need kaks rolli ühes, et ma ei tea nüüd loomulikult, kas see on hea, aga mulle tundub, et vahest nagu see võikski tegelikult olla üks inimene, sest et mingid asjad võivad äkki kaotsi minna, kui on liiga mitu lüli seal vahel. Samar, sina enne rääkisid ka, et teil on alati nii tõlk kui siis see kultuuride vahendaja seal küsitluse juures, et miks neid peab kaks olema, et kas üks inimene ei saaks seda tööd ära teha, et kas see ei oleks kuidagi lihtsam ja loogilisem? I think there might be a misunderstanding or I've not been precise enough. We usually have one, either an interpreter or someone that is an interpreter and a culture mediator. So culture mediator is our interpreter, but there's an interpreter there than not culture mediator. Not saying that we don't hear to their experience and hear to what they have to tell us, but we don't rely our screening process on just if someone has just been deployed as an interpreter. Selge, et siis ikkagi on enamasti üks inimene, kes sellega, mis on ka üsna loogiline, et muidu nagu siis võiks see asi veelgi keerulisemaks minna. Hästi, aga kui nüüd rääkida väljaõppest, et millist siis koolitust või väljaõpet ikkagi see tõlk või kultuuride vahendaja vajaks? Seda ma küsin küll kõigi käest, et nii Samari kui ka Remko käest, et mis tunnetus teile ütleb, et milliseid koolitusi, et kas peaks olemagi kohe selline eraldi nii-öelda koolitus sellistele inimestele, kes siis nendes kriisiolukordades peavad seda tööd tegema? Kätlin, alustame sinna. Jah, ma arvan, et peaks.
Ja me tegelikult ka natuke liigume selles suunas, et oleme kaasanud, me oleme nagu kolm sellist õiguskaitseasutust, et kohus, prokuratuur ja meie, et me natuke tegeleme selle teemaga, sest et ma arvan, et kui otse pea ees tormata kuskile kriisi sisse, siis võib see väga halvasti lõppeda selle tõlgi jaoks, et ta lihtsalt näiteks põleb läbi, et ta ei oska neid piire tõmmata ja ta ei oska nendest teemadest siis me alati ütleme inimestele, et kui te lähete koju, et siis te peate jätma need teemad töö juurde, et ei tohi neid ka oma peas kaasa võtta. Aga kriisis võib väga lihtsalt oma pea ära kaotada, et adrenaliin möllab ja sa tahad aidata, sul on see missioonitunne, aga mingi hetk tuleb see step seal välja tõmmata, nii et ma arvan, et me peame andma nendele inimestele ikkagi tööriistad, kes seal kriisides tõlgivad, sest selline tavapärane tõlkeõpetus, millega mina olen läbinud, see neid tööriistasid ei anna. Et paraku jah, see peab olema selline erinev väljaõppe. Aga mida see võiks võib-olla täpsemalt sisaldada või mis need põhilised asjad seal oleks, et keeleoskus on üks, eks ju, seda on niikuinii see keeleoskus on kõigil erinev, aga kas siis mingi selline psühholoogiline ettevalmistus, kindlasti mingid suhtlemistehnikad, ma kujutan ette? Jah, ma arvan, kui me eeldame, et tõlkimise oskus on kõigil olemas ja keeleoskus, et siis kindlasti sellised psühholoogiline, võib-olla selline toimetulek keerukate teemadega, meie töövaates kindlasti ka turvataktika, mida ma mainisin, et kuidas sellises olukorras olla, et end mitte ohtu seada. Ja sellised, ma arvan, et meie tööst tuleb kasuks ka see, kui me teame, kuidas see menetleja oma tööd teeb, ehk siis millised on need tema põhimõtted, lihtsalt selline näide, et kui menetleja küsib, et räägi, mis sa eile tegid ja näiteks inimene räägibki ära ja siis läheb näiteks 10 minutit mööda ja ta küsib uuesti, kuule, mis sa eile tegid, tõlk uuesti tõlgib, mis ta räägib ja siis läheb veel 10 minutit mööda ja siis ta küsib uuesti. Siis tegelikult see on osa nagu sellisest taktikast, aga meil on olnud juhtumeid, kus see tõlk ütleb, et kuule, ta juba ju rääkis 2 korda, mis ta tegi, miks sa küsid uuesti? Et siis ta nagu, see ei tohi sellist asja lihtsalt teha. Et hea on, kui me teame selle teise poole eesmärki, ja mida tema teeb, millist taktikat tema kasutab, me oskame seda ära tunda, siis me ei astu ämbrisse. Ma vahepeal ütlen, et see disko ei ole meie kontoris, see on üleval. See on My Fitness, mis siin tümpsutab parasjagu, nii et aga las ta siis olla taustaks. Hästi, Kristi, lähme edasi. Ma tahtsingi öelda, et see on hästi huvitav point, et ma olen alati ka imestanud, et ma olen ise tõlkija situatsiooni nagu kuidagi kukkunud lihtsalt sellepärast, et mingil hetkel araabia keele rääkijaid ei olnud palju ja veel araabia eesti keele tõlkijaid oli veel vähem, on ju, et selles suhtes see, et mind tegelikult keegi ei koolitanud, et ma pidin kõik nendest asjadest ise aru saama. Et tegelikkuses, eriti kui ma olen PPA-s käinud, siis ma olen lihtsalt nagu üritanud tähelepanelikult vaadata ja reaalselt need küsimused tulevadki 4, 5, 6 korda uuesti ja ma lihtsalt ise tajusin seda. Ma sain aru, et seal on mingi taktika selle taga, aga oli endal küll väga tobe tunne, kui ma mõtlen, et nagu küsin ja siis tüüp vaatab mulle otsa, et ma just vastasin sellele küsimusele, et selles suhtes see ettevalmistus võiks tõesti siis olla sellisel kujul vähemalt, et see debriefing ja kõik, aga vähemalt siis, kui mina seda tegin, see väga ei toimunud. Vähemalt ma pidin lihtsalt ise aru saama sellest, et kindlasti võiks seal olla ja loomulikult ma imestan selles suhtes, et kui ka kuulata nüüd näiteks, et isegi Frontexil nagu, tähendab, et need standardid ja asjad on kuidagi niivõrd, et
et see asi ei ole üldse kuidagi paigas. Minu jaoks on, ma olen täiesti nagu hämmingul ausalt öeldes, et selline asi nagu on, sest et tuleb välja, et see on hästi oluline nagu osa sellest tööst, kui kuulata, et on tuhanded nagu tõlkijad ja kes nagu teevad seda tööd, aga kuidagi keegi ei oska nagu neid tööriisti nagu kuskilt nagu päriselt leida, et ei olegi süke mitte ainult Eestis, aga üldse kuskil tuleb välja või kuskil äkki on, aga kus see siis täpselt on. Et minu jaoks on see küll natukene paneb mingi küsimärgi üles, et okei, ma saan aru sellest, et või pigem on see, et ma tunnen ennast paremini, et alguses ma olin küll natuke mõtlesin, et issa, ma ei ole üldse mingi professionaalne tõlk, ma ei ole mingit väljaõpet selle jaoks saanud, ma olen kõik, mida ma olen õppinud, ma olen kogemusest õppinud ja sellepärast, et ma olen nagu endaga hästi palju tööd sellel, kuigi see ei ole minu nagu täiskohaga töö, aga ma olen, kuna ma olen otsustanud, et ma seda teen, siis ma ikkagi üritan seda nagu enda jaoks kuidagi lahti nagu mõtestada. Ja ma saan aru, et mingid asjad, mis võiks nagu iseenesest mõistetavad nagu olla tegelikult iga inimesele, kes mitu keelt räägib, ei ole. Et selles suhtes ma arvan, et mingi süsteem kindlasti igal asutusel võiks nagu paigas olla, ja teine asi on ka see, et mulle tundub just, et see ettevalmistus on ka selline, et kuigi kriisid toimuvad nagu terve aeg, meil on nagu viimased 20 aastat või okei, võib-olla viimased 15 aastat olnud nagu kriisid järjest, siis on hästi huvitav see, et kuidagi see tõlkija nagu minu jaoks vähemalt tundub, et kuidagi nagu on vahest viimase hetke peale nagu teatud asjad nagu jäetud ja see on nagu minu jaoks ka selline nagu küsimärk, et ma tahaks ise küll väga ennast arendada selles, kuigi see ei ole minu nagu otsene töö, aga siis olekski võib-olla see mõttekoht kõik nendele asutustele ka nagu. Anu, sinu arvamus, et kuigi sa otseselt selle suulise tõlkega ei tegele, aga ja ma võib-olla ütleks pigem see alguses küsisid nende isikuomaduste kohta, et näiteks tõlkija puhul on omast kogemusest võin öelda, et peab olema väga hea stressitaluvus, sest tööd on palju ja näiteks mingid dokumenti tõlkides ütleme, oled oma tööga valmis saanud ja siis selgub, et oi, uus versioon ja kõik, ütleme siis mitte päris kõik, aga pool tööst on ümber kirjutatud ja jälle hakkab otsast peale ja samamoodi tähtaeg on näiteks mõnel tööl kell 12, teisel tööl juba kell 2 või samal tööl esialgu kell 12, siis tuleb uus versioon, siis on 12:30, et sa pead olema nagu kogu aeg valmis ja suutma seda kõike niimoodi hallata, et sa ka samamoodi läbi ei põle. Ja kohanemisvõime, et ei ole võimalik, et inimene on ainult spetsialiseerunud ühele valdkonnale, et on see siis rändevaldkond või mis iganes, et hommikul tuleb tekst rändevaldkonnast, õhtul on juba eelarve, vahepeal on võib-olla veel väike pressiteade, kes teab, mis teemal, FISMA, kõik, mis on erinevate rahandusvaldkonnaga seonduv, et ühesõnaga kohanemisvõime peab olema suur ja hea ja stressitaluvus hea. Küsin ka Samaarilt ja Remkolt mõlemalt, et kuidas teil nende koolitustega on, et kas tõlke siis kuidagi koolitatakse eelnevalt, et Samaar enne sa mainisid, et mingid sellised väiksemad koolitused siiski toimuvad, ma sain nii aru, et kuidas, et kui nüüd te leiate need inimesed, kes tulevad sinna kriisiolukordadesse tõlkima, et kui palju neid siis eelnevalt nii-öelda koolitatakse ja selleks olukorraks valmistutakse? Et võtame kõigepealt Samaari ja siis küsin sama küsimuse ka Remko käest, et kuidas skikis need asjad käivad, et kas teil on ka mingid omad sellised lisakoolitused seal suulistele tõlkidele, et kui te käite, et nagu ma saan aru, et sina oled seotud ka natuke muude projektidega, et mitte ainult selle skikiga, vaid ka käid nagu väljaspool tõlkimas, et küsin mõlemalt selle küsimuse. Samaar, alustame sinust.
To be honest with you, I'm in a situation where I have both profiles. I've been an interpreter and now using interpreters also in my daily work. But as training, personally, I don't think we provide our interpreters enough training to be able to cope with the work that they're doing. This is my honest opinion and maybe also a little bit personal opinion, as I was working as an interpreter with the Frontex for 5 years. I think in general, we need more training. We need more training for people to understand how to cope with the situation. I mean, of course, we need training to our interpreters to be able to distinguish between dialects and how to base their evaluation or analysis on the different dialects and the different language that is being used. But most importantly, we're working with vulnerable people on a daily basis. We are working, as I told you before, we are working with people that has left everything and within a month finding themselves in a new country. They have no contact with their families. How do we interact with these people? Am I going to be happy, joyful? Am I going to be like calm? And all these kind of things, it's very important to teach our interpreters and to give them tools to cope with it also. I think it's very easy to say that to our interpreters, don't take the job with you home. But the fact is, and also when I was working as an interpreter, everyone you meet will have an effect on you. And if you don't have the right tools to work with this work, then you will get a burnout, no matter how much you love your job. Remco? Thank you. Yes? Okay. I hope you hear me correctly, and otherwise I hope you will give me a sign. First of all, congratulations with the Translators Day, everyone. My name is 𝒂𝒂𝒓𝒄𝒌 and indeed I work for DG Interpretation of the European Commission. Now we're speaking about training, competencies. That was the initial question. Our core business is conference interpreting, but we started a couple of years ago to monitor what we call public service interpreting, also known as community interpreting. And that is linked to the type of interpreting and translation that we are talking about today during this conference. I very much liked the image of Dr. Caldwell at the beginning of the seminar, who showed this helix. And he said, at the moment of a crisis, it's maybe acceptable to have not the best quality, to have not the best tools, to have not the best trained interpreters and translators. But if you go on in this chain, in this helix, also later in time, he said, also when people have to look for new places to live in new countries, then you also need linguistic support. And then you have more time to focus on capacity building in the countries of the European Union. And I think that's linked to the question we are confronted with now. When you have this time to focus on capacity building later on in the chain, you will also facilitate the pool, the tools that are available during crisis, because there is a bigger reserve you can count on. Now, we started monitoring this type of translation and interpreting mainly because of the migration crisis in 2015, because stakeholders came to us with a request for help. And we said, well, we are conference interpreters, not our main core business, but we obviously have a European overview. We can try to see what we can do. I think it's important we all realize that this type of interpreting and translation is a national competence. And that is why we hear people say today, well, we do it this way, maybe in other countries they do it in another way, maybe in other institutions they do it in another way. So basically what we're still confronted with when it comes to competences, training, is that we are all in the European Union reinventing the wheel within our own context. And that's why we at DG Interpretation, we have said, look, if it's a national competence, we can't really focus on directives or regulations on European level. There is a directive about the right to interpretation and translation in criminal proceedings, but
I won't go into that now. What's needed, that's also clear today, is really hands-on information, guidance, practical books about standards, basically, about how to do this in a qualified and professional way. And what we decided to do is to choose the path of the ISO standardization. And now I will get to your concrete question, Alice. Things like seating. How do you position yourself as an interpreter in a police interview? The triangular seating scientifically has been proven turns out to be the most professional way because you can look at each other. Awareness of bias, awareness of cultural bias, ethical awareness. Those things are important because people who start working as an interpreter in these type of settings very often did not have an official university training to become an interpreter. And it's also very often not needed. But they do need a number of core competences, and that's what we are trying to arrange on the ISO level to hopefully contribute to capacity building, which then hopefully also facilitates the answer to these questions that we are now confronted with within the entire chain in the European Union. I hope this was somehow an answer to the question. Yes, thank you, aitäh Remko. Natuke küll oli see heli meil halva kvaliteediga, aga ma arvan, et ikkagi saime enam-vähem aru sellest jutust. Et ma küsingi siia kohe otsa, et kas meil Eestis on üldse mingid standardid või mingid sellised asjad olemas, et minu teada vist ei ole või? Viipekeele tõlkidel on oma selline kutsestandard, aga... Äkki vandetõlkidel ka või? Vandetõlkidel on... Mari oli. Mingi seadus on ju. Et sellist standardit ei ole. Vandetõlkide puhul on isegi see, et ühtegi minu meelest araabia keele vandetõlki Eestis ei ole. Ja see on hästi selles suhtes nagu kummaline, kui teatud asjad, kui muutus... Minu arust üks ikkagi oli. Ei ole, sest et ei ole, sellepärast, et ma tean, et minuga on ka ühendust võetud, et pidigi mingisugune üldse korraldada selle eksami. Aga ma ei tea, kas on, aga minu teada küll ei ole. Et minuga on küll ühendust võetud, et oli vaja mingisugust, et oli üldse vaja, et oleks piisavalt inimesi, kes soovivad vandetõlkideks hakata. Ja ma olen ise ka küsinud, et kui teil see eksam või see komisjon nagu tekib, et siis ma olen ikkagi huvitatud sellest, aga pole infot selle kohta olnud. Aga see vandetõlgi teema see on ainult kirjalik ju ka. See on ju ainult kirjalik, just. Et see on kirjalik ja tuleb välja, et teda väga palju, ühesõnaga, et saadakse hakkama ilma ka. Aga kuigi PPA-s ilmselt on ju ka tõlkijad selles mõttes läbisegi ikkagi, et on ju need, kes teevad mõlemat. Ja ei, meil sellist spetsialiseerumist ei ole. Me nimetame tõlgiks, aga me teeme tõlkija tööd. Aga meie, siin käis korra läbi ka, et me nii-öelda ise, kõik tõlgid kirjutavad siis alla, kui ta seal toimingus osaleb, et kõik oma need kohustused, et ta teab, et nii-öelda vannutamine, et vandetõlke meil suulisi ei ole üldse olemas. Kohtus on ka samamoodi, et kui ma olen kohtus käinud tõlkimas, siis sa pead ju seal ka allkirjastama. Sest see peab ju, tegelikult on ju seal, see info peab ju jääma nii-öelda, see ei tohi ju kuskilt lekkida, eks, et on ju väga sellised delikaatsed. Ja ka see, et ta peaks olema nagu õige tõlge selles suhtes. Jah, et teadlik vale tõlge on ju tegelikult ka kriminaalkorras karistatav, nii et ka sellega peavad tõlgid arvestama. Aga korra veel selle koolituse juurde tulles, et ma ikkagi tahaks teada, et sul, Kätlin, teil oli seal parasjagu see nüüd septembris see ühisõppus, et kuidas need tõlgid siis ikkagi sinna õppusesse nagu nii-öelda lõimitud olid, et mis te seal täpselt tegite siis, et oli mingi politseiõppus ja teie siis pidite kogu seda asja tõlkima või kuidas see täpsemalt välja nägi? Eks see õppus on selline suur mäng nagu natukene, aga meie roll oli siis et me mängisime siis sellist olukorda, et tuleb inimene ja
sinna menetluspunktid on kuskilt siis metsa alt kinni püütud ja siis ta ütleb, mis keelt ta räägib. Ja meie siis üritame leida mängult siis tõlgi. Me tegime ka päris selliseid tõlkeid läbi. Ja siis me ise katsetasime oma neid kõnekeskuseid tegelikult, et kui kiiresti me päriselt ühenduse saame ja kui kiiresti me päris tõlgiga leiame. Kõik katsed ei olnud õnnestunud loomulikult ja me mängisime läbi ka kohtuistungeid paigutamine kinnipidamiskeskusesse ja tegelikult saimegi aru, et seal on veel vaja natukene mõtlemistööd teha, aga muidu jah, meie tõlgid osalesid eelkõige kaugtõlke teel, sest Eesti on nii väike riik, et meil õppuse käigus läbi mängida seda, et me toomegi 50 keele tõlgid kuskile Narva kohale, see lihtsalt ei ole reaalne. No mis keelt see mees metsas siis rääkis teil parasjagu, kes sinna tuli? Meil olid seal tadžiki keel ja seda teie siis ei teadnud, et see oligi nagu teile üllatus. Ja siis te pidite kohe leidma selle tõlgi. Ja, siis me pidime kohe leidma ja siis seal olid Afganistani päritolu, seal olid need inimesi ja siis me pidime niimoodi reageerima, aga see on tegelikult meie igapäevatöö, sest et iga hetk võib tulla kõne ja öelda, et vot meil on nüüd vaja sellist keelt, piiripunkti tuli selline inimene ja me peame selle kusagilt leidma. Mõnikord hakkavad inimesed ka selliseid levinumaid keeli rääkima, kui nad näevad, et see on neile kasulik. Et ka selliseid olukordi on ette tulnud araabia keelega meenub üks, et peeti üks liikluses peeti üks inimene kinni, kes ütles siis sellele patrullile, et oskab ainult araabia keelt. Ja patrull võttis meiega ühendust, siis ütles, et on vaja araabia keele tõlki, ma ei tea, kuskile Õismäele. Me ütlesime, et me Õismäele kedagi ei saada, et võtke see inimene siis jaoskonda kaasa, et me teeme siis kaugtõlke. Ja sest me araabia keele tõlk oli parasjagu Pärnus. Ja siis see inimene sai aru, et nii läheb jube kaua aega ja ta hakkas siis rääkima vene keelt ja inglise keelt ja minust isegi eesti keelt. Nii et mõnikord see lihtsalt nagu mõjub ja ta rääkis neid keeli väga, väga hästi, aga talle tundus, et kui ta ütleb, et ta oskab ainult araabia keelt, et siis ta kuidagi lastaks tal minna või ei viitsita temaga tegeleda, aga tegelikult see nii päris ei ole. Et inimesi saab ka nii õpetada keeli rääkima üsna ruttu. Me oleme läbi proovinud seda. No Anu, ma tean, et komisjonis on ka meil olemas selline valvetelefon lausa tõlkijatele, et on sul õnnestunud, on see kunagi helisenud ka öösel sinu laual või tead sa mõnda kolleegi, kellel see on ja mis olukord see siis on olnud või miks seda vaja on läinud? Me kõik peame olema aeg-ajalt valvetõlgid ja tõlkijad, et selles mõttes pääsu meil sellest ei ole, see käib nii-öelda rotatsiooni korras ja on ka siis minul avanenud võimalus olla koos siis nii-öelda on ka helisenud telefon, ütleme nii, ja on tulnud ka tõlkida ja see telefon võib ikkagi heliseda päris hilistel kellaaegadel, et tuli ka konkreetselt, kui ma nüüd õigesti mäletan, oli see seotud koroona ajaga ja tuli ka töö sisse, kas oli õhtul kell 11 ja pidi välja minema südaöösel, et ikka tuleb ette, ikka tuleb olla valmis. Kas ma tohin küsida? Jaa, muidugi. Ma lihtsalt tahtsin Anu küsida, et kui see suuline tõlge mulle öisel ajal tundub, me teeme seda kogu aeg, see tundub nagu tehtav, et sa võtad ennast kokku ja siis sa teed selle ära, siis see kirjalik tõlge tundub mulle nagu, me oleme ka seda teinud, aga see, et sa süvened sinna teksti öösel kell 1, see tundub nagu eriti keeruline, et kuidas sellega hakkama saada? Tuleb hakkama saada, et ütleme, see on üks osa meie tööst, et nii see on ja võtadki selle määruse ette ja hakkad süvenema. Reeglina ütleme, et need on siis niisugused väga kiired asjad, mis ei kannata oodata ja mis peavad siis näiteks olema järgmiseks päevaks vastu võetud või midagi, et seal kas siis sageli tuleb teha mingeid muudatusi juba olemasse versiooni või kui on nagu suuremamahulised asjad, mis võivad niimoodi väga hilistel tundidel sisse tulla, siis on tegelikult antud ka osakonna
või siis rühmajuhtidele teada, et olge võib-olla rohkem inimesi valmis. Ühesõnaga, et mis on võimalik võib-olla maht, mis võib sisse tulla, ja siis rühmajuht saab otsustada, et kui palju inimesi siis peaks nii-öelda löögivalmis olema. Ja siis tuleb ära teha. Ja tegelikult komisjonis meil on ka nagu muid olukordi, et mitte ainult kriisiolukorrad, vaid ka sellised muud kiiret reageerimisnõudvad olukorrad, et näiteks siin äsja 14. septembril, kui komisjoni president Ursula von der Leyen pidas oma aastakõne, et siis ma olin ise tookord siis see valvetõlkija, kes pidi tema neid toredaid Twitteri säutse tõlkima ja need laekusid siis minu kirjakasti öösel kell 4 ja pidid olema hommikul valmis siis, ma ei mäletagi, mis oli 7 või midagi sellist, et muidugi ma ei istunud öö läbi seal arvutitaga ja kell 4 ei hakanud neid kohe tõlkima, aga paningi kella 5:30 hommikul helisema, sest ma teadsin, et umbes selleks ajaks peaks need olema olemas, et siis mul on seal tund 1,5 ja aega nad siis ilusti nagu valmis teha, nii et jah, selliseid olukordi tuleb ette küll, et isegi nagu meil, et kuigi me ei ole otseselt ju ei tegele mingi kriisile reageerimisega seal oma töös, aga ikkagi valmisolek nagu on olemas. Aga ma vaatan, et kell läheb nii kiiresti, et äkki ikkagi räägiks paar sõna ka terminoloogiast, et kui palju nagu, ma ei tea, Kristi, ma küsin kohe sinu käest võib-olla, et kui sa lähed nagu nii-öelda põllule, ma ei tea, kas sa mõtled mingite terminite või selliste asjade peale, et kuidas nüüd nagu õigesti mingeid asju oma õigete nimedega nimetada või kuidas? No ütleme nii, et alguses kindlasti ma pidin ise selle jalgratta leiutama nagu, et ma nagu andsin ka teada, et ma ei ole nagu, ma üritan ja vahest kõige naljakam on loomulikult see, kui see inimene, kellele sa tõlgid ise nagu aitab sind kaasa nagu selles suhtes, et ta nagu ütleb, et kuidas see sõna võiks tegelikult olla ja siis mõtlen, ja just pigem nagu see, et süke koostöö selle sama inimesega, kelle jaoks sa nagu tõlgid. Et ongi, nagu esimene kord on alati kõige raskem, sest et tuleb see termin ja mõtled, kuidas ma nüüd selle ära tõlgin ja siis, kui on ikkagi see õige, siis jätad meelde ja ilmselgelt ta kordub, kuni ta on täiesti tavaline sõna nagu vesi. Et selles suhtes ma olen väga tänulik tegelikult, et sa jagasid seda et tahaks ise nagu ka vaadata läbi, et mis seal siis nagu on, et selliseid asju, kui juhtub, on alati hea küsida. Nagu mina isiklikult oma töös olen alati seda, ma olen hästi aus olnud selles suhtes, et ma olen hästi palju küsinud, et kui ma tunnen, et ma ei oska võib-olla asja nagu, ma ei saanud asjast õigesti aru või ma äkki ei oska seda õigesti öelda, siis ma annan ka teada selles suhtes, et ja puhtalt selle jaoks, et ei tekiks selline olukord, kus pärastpoole, nagu Samara ütles, et keegi on äkki mingisuguse terrorismi rühmitusega seotud või jumal teab, et olla aus, et siin nagu asi veidike lonkab, et ma ei pea, selles suhtes, et ma ei pea teesklema, et ma nüüd kohe iga asi, mis mulle ette tuleb, ma oskan selle ära tõlkida kindlasti, et pigem olla aus. See on ka ju usalduse jaoks hea. Ei, no loomulikult see on usalduse jaoks hea ja ka samas, et no ütleme niimoodi, et lõppkokkuvõttes, kui sa nagu jumala mööda tõlgid, nagu see nagu tuleb ju, äkki see mingil hetkel tuleb, on ju välja ka ja ega et ma arvan, et see on lihtsalt see küsimus, et olla nagu ka, võib-olla ka inimesi julgustada, et eriti juhul, kui see inimene, keda kutsutakse tõlkima, tal ei ole eriti sellist kogemust, et võib-olla temaga ka nagu väga ausalt ka anda sellise debriefingus juhise, et kui sulle tundub, et sa ei oska või sa ei saanud täpselt nagu aru, siis ole meiega aus, et see nagu sind kuidagi halvemaks tõlkijaks nagu ei tee, vaata selles suhtes, et ma arvan, et see moment on ikkagi, no iga inimene on erinev, et mõni julgeb tunnistada, mõni tunneb, et see kuidagi võib tema ei lihtsalt ei julge sellel hetkel. Mulle endale tundub ka, et selline terminitöö vist toimub ikkagi pigem siis, kui kriis nagu läbi saab, et seal on nagu nii palju, kui meie kogemus näitab, et nii selle koroonakriisiga oli ju sama, et tulid alguses kõik need
sõnad ja terminid ja siis kuidagi paisati nad kõik läbisegi nii-öelda avalikkuse ette ja siis pärast nagu toimus see korrastamine alles, et ega see vist on nagu loomulik, siin ei olegi midagi parata. No kriisides kindlasti, aga ütleme, et kirjaliku tõlke puhul ikkagi see terminitöö on väga kesksel kohal, ja selleks meil on erinevad vahendid ka ja et säilitada just nimelt termini ühtsus, mitte nii, et ühe termini kohta läheb käibele mitte erinevat vastet ja lõpuks ei saa enam keegi aru, millest jutt käib. Ja selleks on ka see sama jaategu, et kui jaatesse on juba termin kantud, siis seda tuleks ikkagi ka kasutada ja kui on vaja, kui terminit ei ole, vastet ei ole, siis tuleks koostöös, siis vajadusel koostöös nii tellija kui ekspertide ja kellega iganes siis konsulteerida ja see termin luua. Ja no kriisiolukordades tõesti, kui tekst tuleb sisse õhtul kell 11 ja peab minema välja südaööl, siis ega selle tunni aja jooksul ei ole seal. Kui tulebki mingi termin, näiteks, et oi, et seda pole meil enne olnud, siis tuleb vaadata, mida kasutatakse selle vastena Eestis, aga noh just, et oli see koroona puhul, mitte nüüd see minu konkreetne, aga et kas on siis tüvi või on tüvi, delta tüvi või delta variant ja. Et tol hetkel ei olnud ka tegelikult eesti keeles sellel mingeid konkreetseid vasteid veel välja kujunenud, et noh, siis tuleb olukord kuidagi ära lahendada ikkagi, sest dokument peab välja minema. Aga need definitsioonid, ma võiks lihtsalt, noh, see on hästi huvitav ka, just see sõjapõgenik, asüüli taotleja, et kõik need nagu, kui sul on ka endal mingisugune töökogemus sellel alal, siis tekib ka see, et mis on see definitsioon, on ju, et minu jaoks näiteks, või kes see migrant siis lõpuks nagu on, ja mulle tundubki, et ja vahest sa üritad, sulle võib-olla ei tundu mingi asi väga poliitiliselt korrektne, on ju, et ma arvan, et see on vist isegi okei, et need asjad muutuvad või arenevad. Just see, mis oli see tsiviilkaitse, kodanikukaitse, et noh, just see kodanikukaitse, nagu mulle ka kohe tundus, nagu, et noh, ta on nagu kuidagi väga selles suhtes, et see on hästi põnev tegelikult, et iseenesest see on ka jälle see, et asi areneb, et mulle tundub, et see peaks nagu okei olema, et need definitsioonid, et alguses defineerid nii nagu, või tõlgid nii, nagu sa enam-vähem oskad ja sellest ei ole midagi, kui pärastpoole saad aru, et see tegelikult võiks teistmoodi olla. Nii, aga lõpetuseks siis võib-olla veel selline küsimus kõigile, et siin uskuge või mitte, aga tõlkijatest on tehtud isegi 2 filmi, mõlema pealkiri on Tõlkija ja mõlema sisu seisneb selles, et üks film oli siis paar aastat tagasi meie kinodes, kus siis tõlkijad pidid tõlkima ühte raamatut, nad pandi kõik kuskile ruumi kinni ja lõpuks nad ei tohtinud seda nii-öelda infot välja lasta, enne kui see raamat avaldatakse. Ja kuskilt siis ikkagi nagu see info lõpuks lekkis ja teine film, mis nüüd tuleb alles siin novembris PÖFil linastub, on siis ka ühest tõlgist, kelle nii-öelda keelevääratus põhjustab suure sõjalise konflikti lausa. Et mul ongi kõigile selline küsimus, et Samarile ja Remkole ka, et kas teie teate, on midagi sellist nagu päriselus ka juhtunud, et tõlgi või tõlkija nii-öelda kas keelevääratus või siis ka kirjaliku tõlke puhul mingi viga nagu tekitab mingisuguse tõelise jama. Kätlin, sul kindlasti on huvitavaid näiteid. Jaa, on ikka, jah. Me oleme ikka saanud seal sõnasabast kinni ka, aga tegelikult kirjalikust tõlkest üks näide, see on küll kriminaalmenetlus aastaid tagasi. Tõlkes kõlas siis nii, et ma ei tea, mis iganes ütleme, Mati on ju. Mati kuulis ukse paugatust, aga originaalkeeles oli tegelikult kirjas, et ta kuulis pauku vastu ust. Ja see oli selle, vabandust, tõlkide ees, seda võib-olla keeruline tõlkida, aga see oli... See tundub tõesti mõttetu vahe, on ju, suure teksti sees.
aga see oli selle kriminaalmenetluse seisukohast nii oluline teave, et me pidime seda sisuliselt seda tõlget muutma, meie tõlgime kohtueelses menetluses, me pidime seda tõlget muutma sisuliselt kohtuistungi jooksul, sest kui sinna oleks jäänud sisse, et ta kuulis seda ukse paugatust, mitte pauku vastu ust, siis seda, ma sain aru, et seda ülekuulamist ei oleks saanud tõendina arvestada ja see oli oluline tõend ja nii edasi, siis oleks saanud pätt vabaks, ütleme nii. Nii et me saime selle parandatud, aga see on, näitab, kui oluline see on, et ikkagi vahet teha, kas see oli pauk vastu ust või ukse paugatus. Selline lugu. Kristi, on sul näiteid? Issand, vabandust, ma jäin mõtlema, et ega see minu telefon seal ei ole, mis heliseb. Minu meelest panin ja siis ma panin oma meelest küll hääletu peale. Mul läks praegu küll mõte täiesti mujale, jah. Küsime teistelt võib-olla 𝑺𝒂𝒂𝒓, kas on teil selliseid näiteid, kus päris elus tõlgi apsakas on mingi suurema jama põhjustanud? 𝒂𝒂𝒓, alustame sinust. I already gave you the example before with this extremist group or the guy that we suspected, and that could have a not fatal, but it could have a big consequence for the guy if we have understood that he was actually from an extremist group where he wasn't, it turned out. But in my time as an interpreter, we also had for instance, I was in a court case where a colleague, we have in Denmark this, they called it the Russian bag. It's a bag where you put all the counterfeits in it, you close it, and you take it, and you go. So it's the fast way to get away from. But the interpreter was translating this Russian bag as a Russian guy. And the person that we were translating for, he was completely not understanding what it was about. So in that kind of cases, there's a lot of these cases, and probably I made them myself also when I was a translator or interpreter. But again, it can happen, and it happens, and it will happen. Remko? My apologies for the first time I spoke. I understood the audio wasn't very clear, and I hope it's better now. I think mistakes will be made always. We are all human beings, and we are not machines. And one incident I can think of is actually a colleague of ours who worked for the European Parliament. I guess I can disclose it because it was a public debate a couple of years back. It's not important which languages it pertained to, but the speaker, it was a financial discussion. The speaker said, I think we should drop the idea of bonds entirely. Bonds. And the interpreter said, I think it's time to drop some bombs. So this indeed led to a bit of confusion in the plenary, but everybody soon understood that it was something that got lost in translation. Anu, kas sa tahad ka midagi lisada? On sul selline hea näide veel? No meie näited võib-olla kirjaliku tõlke puhul tulevad seoses masintõlkega, kus võib jääda sisse näiteks tabelitesse selliseid, ütleme, ohukohad on, et kui on tabel ja seal on lihtsalt kirjutatud Turkey, siis masin sõltumata kontekstist võib sinna panna kas Türgi või hoopis kalkun, nii et mis võib mõtte hoopis mujale viia, aga ütleme, et kuna nii palju inimesi on, kes neid tekste läbi vaatab, siis reeglina nendel saadaks ikkagi enne teksti väljaminekut sabast kinni. Minu meelest see Türgi ja kalkuni lugu on päris tõesti sündinud lugu. Jah, see on tõesti sündinud. Aga see võib olla ka päris nagu hull lugu, kui peetakse Türgi asemel läbirääkimisi kalkuniga näiteks. Nii et... sellepärast nad oma nime nüüd muutsidki. Ma lihtsalt ütlengi seda, et ma olen kindlasti ise ka neid apsakaid teinud, aga ma lihtsalt hästi oluline on siin võib-olla just see et sa üritadki olla nagu ka
natukene aru saada kontekstist, mida sa, vahest sa lihtsalt kuidagi tõlgid sõna-sõnalt, aga see ilmselgelt ei ole see viis, kuidas seda tööd teha, et kui sulle endal juba tundub, et sa ise nagu ütled midagi valesti, siis siin võib-olla tasub pigem lihtsalt jälle üle küsida, sest et drop bombs on ju, et nagu võiks ise tajuda, et võib-olla sellist statementi keegi nagu sellel hetkel ei teeks, on ju. Selge, aga aeg on läbi. Suur tänu kõikidele vestlejatele. Thank you, Samar, and thank you, Remko. Ja sellise lõbusa noodiga siis lõpetame ja mis me siit järeldame, et tõlgid ja tõlkijad on ka inimesed, nii et ja ei ole sugugi mitte eksimatud ja ei peagi olema eksimatud. Nii et aitäh kõigile kuulajatele, vaatajatele Zoomis ja kõik, kes siin on, siis palun lõunalaud ootab ja head tõlkijate päeva. Aitäh!